Esnan ku ta skucha nos tambe via di medionan sosial, bon bini na e momento di alabansa, e ora di poder. Danki pa ta den nos den nos presensia, skuchando nos unda parti ku bo ta. I mi ta pidi bo kariñosamente pa bo share esaki, share ku bo konosínan, share ku bo famianan, asina ku nan tambe por ta bendishoná awe mehinta. I mi ke kompartí ku bosnan Salmo 33, 20 ku ta bisa, Nos alma ta warda binimentu di Señor. E ta nos yudansa. E ta nos eskudo. Sí, nos kurason ta kontentu kuné. Nos ta pone nos konfiansa den su nòmber santu. Bo amor i bondat, Señor, keda riba nos, manera nos konfiansa ta firme den bo. Amèn. I nos ta bai kanta. Pasobra su presensia ta meimei di nos. I nos ta kanta gloria, aleluya, na su santu nòmber awe meinta. Amèn. Laga nos lanta para. Bini Señor, bin biba meimei di nos. I supla bo rosea riba nos. Risibí, risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Un bia mas, bini Señor, bini Señor, bin biba, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos i risibí nos alabansa i nos adorashon, i nos adorashon ku bo ta meresé. Mas ku tur otro kos. O Señor, o Señor, nos ta sinti bo presencia i ta p'esei, sí, ta p'esei nos ta canta i alsa bo mannan, Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Nos ta canta un bia mas, Bini Señor, bini Señor, bin biba, bin biba meimei di nos i supla, i supla bo rosea riba nos. Ricibi, ricibi nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, o Señor, nos ta sinti bo presensia i ta p'esei, sí, ta p'esei nos ta kanta. Alsa bo mannan, Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya na Señor. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. O ki Dios ku ta mustra nos amor! O ki Dios ku ta mustra nos su miserikòrdia! Su bondat ta grandi! O Señor, nos ta halsa bo, pasobra bo ta nos Dios. Bo ta nos Salbador, bo ta nos Libertador, bo ta nos Sanador, bo ta nos Kuidador, o Señor, nos Protektor, nos Konsolador, nos Bandera, nos Provedor, nos Viktoria bo ta, o Señor, i nos Redentor. Nos ta alabá bo, o Señor, i nos ta halsá bo awe meinta. Gloria, aleluya! Gloria, aleluya! Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos. Gloria, aleluya na su nomber awe meinta y semper. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Si nos Dios ta tremendo. Oh, ki Dios tan tremendo no. Nos ta alsa bo nomber, oh Señor, pasobra bo ta nos Dios. Ki Dios Tan tremendo nos di. Nos ta alabá bo, nos ta adorá bo, Señor. Oh, ki Dios tan tremendo nos di. Un aplauso pa bo Dios awe meinta. Oh, e ta digno. Digno e ta. E meresé tur honor i gloria. Digno bo ta, oh Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. I Señor, ora nos kontemplá Bo, no a keda nada, nada, nada mas di nos. Pasobra Bo a mustra nos amor, i ta p'esei nos ta stima Bo. Nos ta stima Bo. Stima Bo, stima Bo, o Señor. Stima Bo. Nos ta stima Bo, o Señor. Mas nos kontemplá Bo, mas nos ta stima Bo. O sí, Señor. Mi ta stima bo, mi ta stima bo, stima bo, stima bo, stima bo, Señor, awe. Pasobra cuida nos, pasobra cuida nos. Un manera, un manera especial, ta p'esei mi ta adora bo, alaba bo, alaba bo, duna bo gloria i honor. Mi kurason ta yen di amor pa bo. Un bia mas, mi ta stima bo, mi ta stima bo, stima bo, stima bo, Señor, awe. Pasobra cuida nos di un manera especial, ta p'esei mi ta adora bo, alaba bo, duna bo gloria i honor. Mi curason ta yen di amor pa bo. Nos ta canta na ingles awor, I love you, I love you, I love you. I love you Lord today because you care for me in such a special way. That's why I praise you, I lift you up and I magnify your name. That's why my heart is filled with praise. Un bia mas, I love you. I love you. I love you. I love you, Lord, today because because you care for me in such a special way. That's why I praise you. Hisa bo man. I lift you up and I magnify your name. That's why my heart is filled with praise. Nos ta kanta un bia mas na papiamentu. Mi ta stima bo, Señor. Mi ta stima bo, stima bo, stima bo, Señor, awe. Pasobra cuida nos di un manera especial. Ta p'esei mi ta adora bo, alaba bo, duna bo gloria i honor. Mi kurason ta yen di amor pa bo. Mi kurason ta yen di amor pa bo. Mi kurason ta yen di amor pa bo. Oh sí, Señor, nos kurason ta yen di bo, Señor. Mi kurason ta yen di amor pa bo. Amén. Oh sí, Señor, nos kurason ta yen di amor pa bo. E amor aki ta pone ku nos ta sigui alabá bo, sigui halsa bo nòmber, sigui halsa bo den nos kurason, oh Señor. Bo meresé e gloria. Bo meresé gloria i e honra, o Señor. Nos ta halsa nos mannan na bo, o Señor. Bo meresé gloria i e honra. I nos ta halsa nos mannan awe meinta. I nos ta adorá bo, o Señor. Risibí nos adorashon, risibí nos alabansa, pasobra bo ta digno, digno bo ta, o Señor. Gloria i e honra ku nos man alsa na bo, Señor. Nos ta adorá bo so, bo meresé gloria. I e honra ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá. Grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Nos ta canta un bia mas. Bo merece gloria i e honra. Nos ta alsa nos mannan ku nos man alsa na bo, Señor. Nos ta adora bo so. Bo merece gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta ador. Grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, grandi bo ta. Bo ta hasi dor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor. Niun manera bo Señor. Amen, aleluya. Aleluya na nos Dios. Niun manera bo, Tata. Niun manera bo, nos Dios. I nos ta adora bo i nos ta alaba bo, Señor. Nos ta sigui halsa bo nomber. Halsa bo nomber ariba, o Señor, paso bo ta digno. Abo ta esun ku a laga tur kos patras. Bo a bini na e mundu aki. Laga tur kos, bo rikesanan, bo gloria, i bai humiliá bo mes bini na mundu, asina ku bo por a entregá bo bida pa nos por ta salbá. O nos ta alsa bo nomber, o Señor. Nos ta alsa bo, o Señor. I nos ta kanta, Lord, I lift your name on high. Oh, I love to sing your praises. I'm so glad that you're in my life and I'm so glad you came to save us. Amen. Oh, si nos ta bai kant'e. Ok, nos ta ban cantele. Nos ta ban alza Señor awe mainta. Nos ta exalta Jesús, alaba su nomber y no tin niun manera dje. Ban cante. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad. I'm so glad you in my life. I'm so glad. I'm so glad you came to save us. Un bia mas, Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. You came. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Nos ta kanta na papiamento. Mi kier exalta Jesus. Mi kier alaba su nomber. Mi kier alaba su nomber. No tin niun manera dje. No tin niun manera dje. Ku por transforma, ku por transforma i salba. Un bia mas, mi kier exalta Jesus. Mi kier exalta Jesus. Mi kier alaba su nomber. No tin niun manera dje. Ku por transforma i salba. Fo'i shelu, fo'i shelu el a descendé pa paga e prijs. Den e cruz el a bai pa mi piká. Di e cruz den e graf, fo'i dje graf resucitá. Mi kier exaltá Jesus. Un bia mas, fo'i shelu. Fo'i shelu el a descendé pa paga e prijs. Den e cruz el a bai pa mi piká. Di e cruz den e graf, fo'i dje graf resucitá. Mi kier exaltá Jesus. Un bia mas, fo'i shelu. Fo'i shelu el a descendé pa paga e prijs. Den e cruz el a bai pa mi piká. Di e cruz den e graf, fo'i dje graf resucitá. Mi kier exaltá Jesus. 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 Aleluya! Aleluya! Jesus su nomber wordo exaltá pa semper i semper. Oh, e ta un nomber grandi. E ta un nomber bon. E ta un nomber salbador. Oh, sí, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. I mi ke sigui kanta. E kansion ku ta bisa, Renobá mi, Señor. Renobá mi, renuévame. Renuévame, oh Señor. Renuévame. Oh Señor, nos ta bini bo dilanti. Oh Señor, nos ta halsa bo. Halsa bo den nos kurasonnan pa abo ta esun ku ta goberná. Abo ta esun ku ta guia. Abo ku esun ku ta biba pa nos, no nos mes, ma abo. Duna nos un spiritu nobo, oh Señor. Limpia nos, oh Señor. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero, ya no quiero ser igual. Renuévame, renuévame, Señor Jesús. Pon en mí, pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí, porque todo lo que hay dentro de mí necesita, Señor, necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Transfórmame, transfórmame, Señor Jesús. Ya no quiero, ya no quiero ser igual. Transfórmame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti, porque todo lo que hay dentro de mí, porque todo lo que hay dentro de mí necesita, Señor, necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de un día más, porque todo lo que hay dentro de mí, porque todo lo que hay dentro de mí necesita, Señor, necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti, necesita más de ti. Necesita más de ti, necesita más de ti, Señor. Necesita más de ti. Oh sí, Señor. Danki pa ta nos Dios. Danki pa ta 24 7 disponibel pa nos. Un amigu di konfiansa. Kaminda nos por depositá tur nos concern, nos preokupashonnan, nos por pone nan serka bo, oh Señor. Danki, oh Señor. Danki pa ta nos Dios. Danki pa skucha nos. I ta p'esei mes, pa medio di fe, nos ta bisa Bo, Wak nos, no pasa nos forbij. O Señor, manera Bo a wak Zakeo, o Señor, por fabor, Bo bista halsa riba nos, o Señor. No pasa nos forbij. O Señor, bini, bini den nos kasnan. Sana, libra, manera Bo so por, o Señor. Por fabor nos ta pidi Bo, o Señor, toca nos. Nos ke mira Bo, nos ke ta manera Bo, o Señor. No pasa nos voorbij, o Señor. Manera Zakeo lo mi ke subi mas altu ku mi por. Mi ke mira bo, anhela pa bo so. I yama bo atenshon na mi, Señor. I hala bo atenshon na mi. Mi tin mester di bo, Señor. Bisele mi tin mester di bo, mi Tata. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, mi sa. Duna mi bo pas, duna mi bo pas. Mi ke laga tur kos atras, mi ke laga tur kos atras. Nos ta bisa, drenta den nos kas, o Dios. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, Pasobra bo ta mi gran amor. Haci un milager den. Drenta den mi cas. Drenta den mi cas. Drenta den mi bida. Cambia tur mi structura. Sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidad, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Nos ta kanta un bia mas. Manera Zakeo, o Señor, mira nos. Manera Zakeo. Lo mi ke subi mas altu, mas altu ku mi por. Mi ke mira bo, anhela pa bo so. I hala bo atenshon Na mi, mi tin mester di bo, Señor. Saca bo man di fe i bisele, Mi tin mester di bo, mi tin mester di bo, mi Tata. Oh, si, Señor, nos ta chikitu, mi ta chikitu, mi sa. Duna mi bo pas. Mi ke laga tur kos atras. Oh Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den, drenta den mi kas, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat, Mi ke stima abo so, Pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, Hasi un milager den nos, o Señor. Hasi un milager den mi. Nos ta para i nos ta kansa, o Señor, tuma over. Hasi un milager den mi. Nos ke ta transformá, nos ke ta formá manera bo. Hasi un milager den mi. Pasa bo man di sanashon i kura. Hasi un milager den mi. Tuma over, o Señor, bo pueblo ta bisa, Hasi un milager den mi. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. I nos ta pidi Spiritu di Dios pa bini. Bin, Spiritu. Pasobra nos tin mester di bo Spiritu. Pa abo ta esun ku ta fortifiká. Pa abo ta esun ku ta konsolá. Pa abo ta esun ku ta guia, o Spiritu. O Spiritu, nos ta invitá bo. Bon bini, Spiritu. Bon bini, o Spiritu. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bisele, purifiká mi, purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi. Sana mi, o Señor, ku bo poder. Purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Nos ta kanta un bia mas. Bin Spiritu. Bin Spiritu, bin. Yena nos, o Spiritu. Yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin Spiritu. Bin. Spiritu bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor, ku bo poder, Señor, ku bo poder. Purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Nos ta kanta un bia mas. Purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Ku bo poder, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. O sí, Señor. O Señor, mi ke ta di bo Dios. O Señor, o Señor, mi ke ta di bo Dios. Spiritu presentá den e sala aki. Move den e sala aki. Amen. I toka kada un kurason awe mainta. Kada un di nos buskando su presensia, kada un di nos ku tin mester di dje. Awe mainta e Spiritu di Dios ta akinan pa hasi loke ku e so por hasi, transformá nos, renobá nos. Hinka den nos tur e karakterístikanan ku Dios ke hinka den kada un di nos. I awe meinta nos ta gradisí Dios pa su presensia. Tata Santu nos ta yama bo danki Señor. Danki Tata ku abo ta akinan. Danki Señor ku kada bes ku nos hasi un apelashon riba abo, kada bes ku nos pone bo na promé lugá, kada bes ku nos bisa bo Señor drenta, laba, limpia, forma nos di nobo, abo ta kla pa hasi esaki. Awe meinta Señor nos ta yama bo danki. Nos ta alabá bo nòmber Señor. Nos ta glorifiká bo. Nos ta Bendishoná bo pasobra abo ta Dios, abo ta Señor, i no tin manera abo, Señor. Tata Santu awe mehinta, ku un kurason agradesido nos ta dilanti bo trono, ku un kurason yen di gratitut, yamando bo danki pa tur loke ku bo a hasi, yamando bo danki pa tur e loke ku bo ta bai sigui hasi den kada un di nos su bidanan. Awe mehinta, Tata, nos ta entregá bo nos mes. Nos ta entrega bo nos kurason i manera Zakeo, Señor, nos ta pidi bo pa bo drenta den nos kas. Pa bo, Señor, kambia nos struktura, kambia nos manera di pensa, kambia nos manera di hasi i laga ku Tata kada dia di nobo nos por parse mas i mas bo Yu Kristu Hesus. Nos ta yama bo danki awe meinta, Señor, den e nòmber di Hesus. Awe meinta, nos ta aserká Señor su trono di grasia ku konfiansa, sabiendo ku E ta Dios, E por tur kos. Ayera nos ta tin un mensahe sumamente poderoso di fe. Ora nos kere, ora ku di bèrdat nos kere Dios i mira loke ku Dios ta hasi. Awe meinta mi ke kompartí e versíkulo ku dòkter a usa den e parti meinta na radio, ku nos ta haña den Mateo ocho, versíkulonan unu te ku tres, ku ta bisa, I ora Hesus a baha for di e seru, Multitutnan grandi tabata siguié. I mira, un leproso a bin serka dje, i a buig te na suela su dilanti, bisando, Señor, si bo ke, bo por hasi mi bira limpi. I Hesus a saka su man i a mishi kuné, bisando, Mi kier. Sea limpi. I mesora el a keda limpi di su lepra. Awe meinta, manera e leproso a bisa Hesus, Si bo ke, bo por. Pasobra e tabata sa ku Hesus por tur kos, ku nada no ta imposibel p'e, ku loke ku e bisa mester sosodé. I awe meinta e leproso aki a bai serka Señor. El a bis'é, Señor, si bo ke, bo por. Mi ta puntra bo si bo por, si bo ke. Si ta bo boluntat, hasié. I awe meinta, Hesus a bisa e leproso, Mi ke, i el hasié lep'é. Awe meinta, vários di nos, nos tin diferente petishon. I nos a tende ayera ku nos tin mester di tin e fe aki, e konfiansa sigur ku Dios ta kapas pa hasi e loke ku nos pidi. Ku ora ku Dios papia na nos kurason, ku nos pidi konforme su boluntat, e ta hasiel. Yahweh me hinta manera e leproso. Nos ta puntra Señor, nos ta bisele, Señor, si bo ke bo por. Kada un petishon nos ta bai hinka den e ka di orashon, bisando, Señor, si bo ke, si ta bo boluntat, Señor, hasié. No tin duda den nos mente ku bo por. No tin duda ku bo ta kapas pa hasié. Awe me hinta kada un di nos, mi sa ku nos lo tin petishonnan riba nos kurasonnan tambe. Ku nos por halsa esakinan dilanti Señor, pidiendo Señor e loke ku nos ke pa e hasi. Pidiendo Señor riba tur kos pa nos tin e fe, e konfiansa, kere di bèrdat ku e por. Awe meinta nos ta presenta e nòmbernan ku a yama, e personanan ku a yama den studio, pidiendo, bisando Señor ku si e ke, e por hasi den nan bida. e loke ku Dios ke. Ku nos ta papia di Devi Richards, Lawrence, Bernitza, Sherwin, Dalila, Shermilia, Magali, Gerda, Meredith, Marelva, Shermila, Maritza, Aitel i Arnold, Berthelin, Violet, Astrid, Lenny i Siklin, kada un bisando Señor awe meinta, Tata si bo ke bo por. Si bo ke si ta bo boluntat, hasié. Señor sa kada un situashon ku boso ta pasando aden. E Señor sa tambe ku boso kurason ta inkliná na dje. Awe meinta ta konfia Señor ku kada un dje nòmbernan aki, kada un situashon ku boso a presentá dilanti Señor. Ku Señor lo bisa boso, manera Hesus a kontestá, Sí, mi ke. Awe meinta nos ta sigui ku un gradisimentu di Ruth ku ta yama Dios danki pa su orashon ku a wòrdu kontestá ayera despues di a sigui e mensahe di fe. Gloria na Dios awe meinta ku pa e kontesta ku Ruth a risibí. Ora ku nos pone nos konfiansa den Dios, ora ku nos buska Señor ku henter nos kurason, Señor ta hasi kosnan grandi. Awe meinta Wiwi ta pidi Dios pa duna nan forsa sigui bai pa sigui bai dilanti i no laga nada stroba nos. Dios bendishoná bo Wiwi ku Señor sigui tene bo man, sigui kana ku bo, sigui guia bo riba e kaminda aki kada dia di nobo bo por mira Señor su bondat. Nos tin Eric ku ta bisa Dios ku si e ke, e por. Nos tin Arnolda ku ta pidi Dios pa sana un nietu ku tin kentura hopi largu. E ta pidi pa su yunan i tur nietunan di famia ku Señor por pone su man sanador riba e nietu aki, ku Señor por obra loke ku e so por. Nos tin Dalila tambe ta bisa Señor si e ke e por. Rinelma ku ta pidi Señor pa su salud i pa Dios engrandesé su fe kada dia mas i mas. Juni Balentin ta pidi Señor pa gui'é, pa libr'é, pa san'é. E ta pidi orashon pa su yunan, tambe pa Non Alexina, Eric Agustina i pa Señor guia nan i yuda nan den blòk ocho A. Awe meinta nos ta pone e petishonnan aki tambe. Ku Dios bendishoná bo tambe Juni ku kada un di boso ku kada momentu ta den sintonia. Ku Dios por pone su man riba boso i manera Sakeo a pidi Señor pidi Dios pa drenta. Pidi Dios pa obra pa liberá bosan i forma boso di nobo. Nos tin Astrid ku ta indiká ku su pia ta mordi tambe su kurpa ku Señor por obra den su salud i tambe den su famia. Orashon pa Ludrit pa su pia i su barika tambe. Ku Dios skucha e petishonnan aki pa su laika, pa su finansas i tambe pa su kurpa. Awe meinta Shermalin tambe ta bisa Dios ku si e ke, e por. Tin un petishon mas aki, Mi ke pa Dios rèk su man riba mi ruman pa su salud. Dia 24 aki e tin ku hasi operashon, mi ta konfia Dios for djawor bai dilanti ora ku e yega dòkter no ta mira nada mas ku Dios por hasi e milager. Mi ruman ku Dios por obra e milager aki tambe. Laga nos tene fe, laga nos tin e siguridat di loke ku Dios ta kapas di hasi. Nos ta yama Dios danki, e petishon aki se yama Dios danki Hesus pa e bendishon ku bo ku bo ta duna mi pa mi bai Colombia serka mi mama. Ku Dios bendishona e ruman aki tambe. I nos ta yama Dios danki pa kada un dje petishonnan. Nos ta bai den un alabansa kaba nos ta drenta den e orashon presentando kada un petishon dilanti Señor. O si nos ta anhela na bo, o Señor. As the deer panted for the water, so my soul longeth after thee. You alone. Kada un di nos, si nos por bai na rudia òf nos lanta para dilanti e Dios grandi aki, ku nos ta bai aserká su trono di grasia. Laga nos pone nos man na nos kurason pidiendo Señor pa kada un petishon ku nos a depositá den e kaha aki, pero tambe pa kada un petishon ku kada un di boso por tin. Nos ta konfia ku Señor ta lesa nos kurason awe meinta. Ku Señor ta tuma nota di kada un petishon i ku Señor lo atendé esakinan tambe. Tata Santu, awe meinta nos ta dilanti bo trono, Señor. Señor, nos ta yama bo danki. Danki pa bida. Danki, Señor, ku nos por ta akinan. Danki, Señor, pa kada un bendishon ku bo a duna nos. Danki, Tata Santu, pa tur loke ku bo a bin ta hasi. Danki, Señor, ku awe meinta un bia mas nos por ta entre bibunan, ku nos por ta akinan, Señor. Duna abo gloria i onra i ku nos por skucha bo palabra, e mensahe ku abo tin pa nos. Awe meinta, Señor, kada un ku a depositá nan konfiansa den bo, kada un ku tin diferente petishon, awe meinta nos ta pone dilanti bo trono. Ku Tata Santu abo Ku a skucha kaba. Abo sa nan situashon. Abo sa esnan ku ta pidi bo pa nan salud, Señor. Ku ta pidi bo pa nan finansas. Ku ta pidi bo, Señor, pa nan famianan, pa bo bendishoná nan. Ku ta esnan ku tambe ku ta yama bo danki, Tata. Danki pa loke ku bo a hasi pa nan. Danki pa bo intervenshon. Danki pa loke ku bo a bin ta hasi durante tur e dianan aki pa kada un di nan. Awe mi hinta, Tata, e petishonnan aki. Nos ta bisa bo meskos ku e leproso a bisa Hesus, Si bo ke, bo por. Si ta bo boluntat, Señor, atendé kada un dje petishonnan aki. Kontestá kada un dje orashonnan aki, Señor. Pasobra Tata Santu, nos sa ku abo por. Nos sa ku abo ta kapas. Nos sa ku abo tin tur poder. Nos sa ku no tin riba abo, Señor. I nos sa ku no tin nada imposibel pa bo. P'esei awe mi hinta, Señor, nos ta konfia ku abo, Señor, lo obra maravianan den bida di kada un di nos. Kada un, Señor, ku nan konfiansa ta den abo, ta pidi bo, Señor, awe mi hinta, pa abo obra fe real den kada un di nos, Señor. Ku Tata Santu nos sa ku ta bini, fe ta bini di abo. Ku abo, Señor, por engrandesé nos fe. Ku di bèrdat nos por tin e siguridat di loke ku abo nos pidi bo, Señor, abo ta duna nos pasobra nos a pidi konforme abo su boluntat. Awe meinta, Tata, nos ta laga kada un ku hasi un petishon. Kada un ku a bisa bo si bo ke bo por. Abo konosé kada un sirkunstansia. Awe meinta nos ta laga nan den bo man. I nos ta konfia, Señor, ku abo lo kontestá nan konforme abo su boluntat. Ta nos orashon awe meinta den e nòmber poderoso di nos Señor, Kristu Hesus. Señor ta meimei di nos awe mainta. And Omega, we worship you, O Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We give you all The glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We Give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We Give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Amen. Na Dios sea tur honor i gloria riba e mainta aki. Mi ta pidi Dios awe mainta mas ku nunka e duna e don di oido i komprondementu awe mainta. Si bo komprondé e mensahe awe mainta, lo kambia bo bida radikalmente. Mi ta papiando di fe radikal. Kon pa nos por tin e fe ku di berdat ta move serunan di problema. E fe ku ta move tur opstákulo. E fe ku ta habri tur porta. E fe ku por kue tur flecha di enemigu asina nan bai bèk serka dje. E fe pa vense tur debilidat. E fe pa habri portanan será. E fe pa hasi kosnan imposibel. E fe ku ta kura, ku ta sana, ku ta liberá. Awe mainta Dios yuda nos komprondé e mensahe aki. Sigurá ku bo atenshon ta kompleto. No laga ningun bos stroba bo. Mi ke bisa bo e mensahe aki a hiba mi mes na e siguiente nivel di mas haltu di konosé Dios. M'a bisa ayera, na mi opinion, e mensahe di mas ku a touch mi mes mas profundo ta esun ayera mainta. I awe Señor di ku mi bo tin di prediká e mes un mensahe na e pueblo di Dios. Pasobra si boso haña e yabi ei, lo bo habri porta pa loke bo wowo no a mira, loke bo orea no a tende, ni a subi den bo pensamentu. Tur loke Dios tin prepará pa bo awe mainta. Mi ta sigur ku awe mainta mi deseo ta i bo deseo ta pa nos tin un aña yen yen di bendishon, yen di salud, yen di prosperidat, yen di konosementu. Ba e e monitor dis un tiki asina pa mi grafa. E monitor ta un tiki haltu, ba e monitor un tiki asina riba. Dis un tiki asina aki e monitor, e ta feedback un tiki. Dis bay monitor un tiki asina aki pa nos ta ok. Alright, ok. Mi ta sigur ku bo deseo y mi deseo ta pa nos un aña yen di salud, yen di konosementu, yen di prosperidat, si of no? Un aña yen di kosnan bon, yen di bendishon, yen di abundansia, un aña di bida abundante, un aña di pas, Un ai di goso, un ai di viktoria, un ai di kosnan bon i un ai ku nos a konfia i spera tur bo soñonan i tur nos soñonan ku tin depositá den bo por bira realidat. Bo ta kla wemaita pa kosnan grandi. Bo ta kla pa kosnan maravioso. Bo ta kla pa kosnan ekselente wemaita. Awor e bèrdat ta ku Dios tin tur e kosnan bon aki reservá pa bo. Bo sa ku tur loke bo ta deseá awe mainta, e bendishonnan, e pas, e goso, e viktoria, Dios tin tur reservá pa bo den su mangasina. Efesionan unu tres ta bisa ku Dios, Efesionan unu tres ta bisa ku Dios a bendishoná nos kaba. Efesionan kapítulo unu versíkulo tres ta bisa ku Dios ya a bendishoná nos ku tur bendishonnan spiritual den lugánan selestial. Den Dios tin awe mainta tur bendishon ku bo tin mester, mi ruman, mi amigu. Den Dios tin awe mainta, ruman, dat tin salud, blessing, prosperidat, tur loke bo tin mester, salud. Bijbel ta bisa, den Dios tin tur, e tin nan, den, nos tin tur e bendishonnan den e lugarnan celestial. Oke, bendishonan sea Dios di nos Tata i Señor Jesucristo, kende a bendishoná nos. Skucha bon, no ku e ta bai bendishoná nos, ya el a bendishoná nos ku tur bendishon spiritual, ke men den tur área di bida. E ke bendishoná bo salud, bo finansa, bo salud, bo relashon ku Dios, bo relashon ku hende, bo pas, bo viktoria, wèmeinta. El a bendishoná ku tur bendishonnan spiritual Den lugánan selestial den Cristo. Ke men bo bendishon ta eriba den lugánan selestial. Bo ta kla awe mainta? Palabra di Dios ta bisa nos awe mainta ku Señor tin tur kos pa nos, pasobra Dios ta. Mi ke pa bo sa awe mainta, e ta Jehová El Shaddai. E ta e Dios Todopoderoso. Awe mi ke pa bo sa tin tur kos pa bo mainta. Come tur loke bo tin mester, lo bo ta bisa Dios tin ne, mi ruman, awe mainta. Pasobra e ta Dios. Awe mainta e ta e Dios Rafa. E ta e Jehová Rafa, esun ku ta sana bo enfermedatnan. Awe mainta bo sa ku Dios tin sanashon pa bo. Bo sa ku Dios ta kla pa sana bo mental, emoshonal, spiritual. E di mi ta kla pa bendishoná bo tur pasobra mi ta bo Jehová Rafa awe mainta. Mi ta Jehová Jireh. Pasobra mi ta Jehová ku bo provee den tur bo nesesidatnan. O awe mainta, e Dios di bo ta sirbi, di mi tin tur bendishon pa bo. O, mi ta Jehová Shalom, pasobra mi tin e pas reservá pa bo, e pas ku bo ta buskando, e pas ku ta surpasá konosementu, ku si bo tin'é, bo no nada lo preokupá bo, e pas di Dios ei. Awe mainta ta Jehová Shalom. Pero e ta tambe e gran Amita. Tur loke bo tin mester awe, Dios ta. Dios ta amor. Dios ta viktoria. Dios ta tur kos awe mainta. Entonces awe mainta e asuntu ta ku tin tur bendishon pa nos den Dios, den Kristu, den lugarnan selestial. E pregunta ta awe mainta e ora ei, Kon ami por poderá? Kon mi por haña, alkansá. Tur loke Dios tin pa mi depositá den lugarnan selestial i tras e skibí mi nòmber. I awe meinta bo bendishon niun hende por kit'é. E bendishon ku Dios tin pa bo, ruman, anke e bendishoná otro hende, bo bendishon ta reservá den lugarnan selestial. Aleluya! E ke bendishon bo kosta bo? E di, Mi tin tur bendishon pa bo. Pero mi pregunta ta, kon nos por unlock, kua ta e yabi anto pa nos por habri mangasenan di shelu, habri e kurason di Dios, habri e portanan di shelu i permiti tur e bendishonnan ku Dios ya a bendishoná nos kuné? Ke Jehová Adonai tin kon mi por haña tur loke Dios a primintí mi? Kua ta e yabi, kua ta e instrumento o kua ta e manera? O awe menti, mi ruman den Cristo, loke ta para entre nos sirkunstansia i nos bendishon, loke ta para entre nos sirkunstansha aktual, kisas di doló, sufrimentu, preokupashon, strès, i e bendishonnan di Dios, ta fe. Aleluya! Fe ta e instrumento, e yabi den man dje kreyente Pa habri portanan di shelu i mira Dios bendishoná bo ku bo no sa unda bo ta awe mainta. Si nos ta tin fe, nos lo habri portanan di shelu. Awor, bo sa ke Jesus a bisa? Si boso fe tabata di simia di mòster, lo a bisa serunan kita fe na lugá nan a kita. Kon bin tantu orashon i nada no ta pasa? Kon bin kuantu ta bayendo misa i keda yora dia den dia afó? Nada no ta kambia. Mi ta puntra bo menta, ki porsentahe di bo orashon i petishonnan di Dios a wòrdu kontestá? Ki porsentahe di bo orashonnan a wòrdu kontestá? Puntra bo mes, bo a pidi Dios i si, ki porsentahe di bo orashonnan a wòrdu kontestá? Bai ke pensa ku algun bia loke ta stroba nos di alkansá Dios su promesanan por ta falta di e fe ku ta kambia sirkunstanshanan awe meinta? Por ta falta di e fe aki? Awe meinta mi ke pa bo sa, fe ta poderoso. Nos ta wòrdu salbá pa medio di fe. Lo bo haña bo salbashon eterno den Kristu pa medio di fe. Nos ta haña hustisia di Dios, konsiderá rekto dilanti di Dios pa medio di fe. Kuantu bia, tur bia Hesus a bisa hende, Bo fe a sana bo. Si bo tin fe awe, bo sanashon ta bin. Hesus di, Bo fe a hasi bo kompleto. Bo fe a libra bo, mi yu. O, fe a trese sanashon. Fe a trese liberashon. Fe a sera boka di leon. Fe a kalma tempestat. O, e mainta! Si nos tin fe, nos ta mira Dios move hasi kosnan maravioso i kosnan ekselente. O, e mainta, fe ta poderoso. Wak ki Beibel ta bisa di fe aki? San Marko diesun 24. Wak ki Dios ta bisa di fe awe mi. San Marko diesun 24, busk'é pa mi. Wak e tèks awe. No drumi, no kabishá, pasobra Señor tin un mensahe pa bo. Diablo purba tur manera awe pa bo no gèt. Bo sa ki Beibel ta bisa? Bo sa kita nos viktoria pa Satanas? Nos fe. I di esaki ta boso viktoria, boso fe. Laga mi sa bo si bo tin fe ni diablo no por hasi nada ku bo. Wak e buki di San Marko diesun versíkulo 24. San Marko diesun 24. San Marko diesun 24. Tende mi mi boka por komprende awe menta ki poder fe tin. Kiko nos por logra ves di fe. San Marko diesun 24 ta bisa asina aki. Laptop ta aki slow, nos ta spera ku San Marko diesun versíkulo 24. Mi ke bo mira e tèks poderoso, maravioso aki. San Marko diesun, versíkulo 24. Señor ta bisa asina aki. Laga mi les'é pa bo. San Marko diesun, 24. Asina ta bisa. Ok, tende Hesus aki. P'esei ami ta bisa boso, no ta hende, no ta e predikador aki, for dje lepnan di Jesucristo nos Señor, esun ku hasi tur milager, esun ku no tin nada imposibel p'e, ta bisa asina aki, Ami ta bisa boso, Hesus, e gran ami ta, tur loke boso pidi, yam'é petishon finansiero, un petishon emoshonal, material, no importa kiko e ta. Señor Jesus ta bisa, Tur loke boso pidi ora boso ta hasi orashon. Skucha bon. Si bo kere ku bo ta risibié, si bo tin e fe ku bo ta risibié, e lo bira di bo sigur. Oh, ke men si bo a resa i loke bo a pidi no a bira di bo, pasobra bo tin fe. Laat me repite klar, klarito asina aki. Si bo bin ta pidi Dios, roga Dios i pidi, i e kos no a sosodé, ta pasobra bo no tin fe. Pero atenshon na mensahe djawe men, un hende bisa bo si pasobra e ta segun boluntat di Dios. Pero mi ke bo kompro, bo ta komprondé fe awe mainta. Ora bo tin fe no, bo ta pidi segun boluntat di Dios. Anto tur loke bo pidi ta sosodé tambe. Fe ta si bo konosé hasta e boluntat i pensamentu di Dios. Ta pa p'esei keda on pa bo komprendé e mensahe awe mainta. Ke mi Beibel ta bisa, si tur loke boso pidi den orashon, si bo kere bo ta, ke si bo no ta bin di risibí tin un problema ku bo fe i bo kerementu awe mainta. Amen. Bon otro tekst mas awe mainta. Tende Hesus aki. Hebreonan 11:6. Hebreonan 11:6. Pa bo komprendé e poder di fe i ki fe ta awe mainta, kiko fe por hasi awe mainta. Oh Señor, duna nos e fe aki. Señor, duna nos e fe aki. Hebreo 11, versíkulo 6. Hebreo 11, versíkulo 6. E palabra di Señor ta bisa asina aki den Hebreo 11, versíkulo 6. Pa bo komprendé ki, ki, ki poderoso si nos tin e fe aki. Loke realmente ta fe, pasobra posiblemente nos tin creencia, nos tin presuncion, pero fe nos no tin. Tende Dios aki. Sin fe ta imposibel agrada Dios. Como ta, kiko men ora Dios ta agrada o Dios, bo sa ki men ora Dios bisa, esaki ta mi yu stima, den mi tin gran goso? Ora Dios tin agrado den bo. Bijbel bisa ta ora bo tin fe no, Dios tin agrado bisa esaki ta mi yu, esei ta di mi. Ora bo tin fe. Sin fe ta imposibel agrada. By the way, bo por canta alabansa, bo por predica, ma si bo no tin fe, bo no ta agradando Dios. Tende Señor aki? Ta imposibel pa agrada Dios. Pasobra, atencion, esun Ku ta bini serka Dios, i bo tambe bini serka Dios, no serka mi bo bini awe mainta, so mi no por hasi nada pa bo. Esun ku ta bini serka Dios, e mester kere, e tin mester di e fe ku Dios ta, i e ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Awe mainta, bo tin di kere, ke mi bo tin di kere awe mainta ku bo ta sali for dje lugá aki rekompensá. Bo ta kla pa bo rekompensa awe mainta. I mi tema Dios danki. Oh, awe mainta, bo rekompensa ta na kaminda. I e mayor kos ku Dios por duna bo awe mainta, mi ruman den fe, kere mi, ta fe. Amen. Oh, ku Dios bendishoná bo ku e don di fe, pasobra si bo tin fe, nada ta imposibel pa esnan ku ta kere. Aleluya! I si bo tin fe, lo bo mira e gloria di Dios. Aleluya! Solamente e don di fe nos tin mester di dje. Oh, mi mira kon poderoso fe ta. Tende Hesus aki. Tende Hesus aki. Si bo kere, lo sosodé ku bo segun bo ta kere. Enfermonan ta bin, hende ku malesa ta bin, hende pober ta bin i pidi Dios den fe. Señor bisa nan, lo sosodé ku bo segun bo ta kere. Oh, awe meinta, un hòmber su yu ta muri, e ta kanando ku Hesus. Hesus ta bis'é, Kere solamente i lo bo mira e gloria di Dios. Tur kos ta posibel pa medio di esnan ku ta kere. Tur bendishon, tur rekompensa ta bini pa medio di fe. Mi a bisa bo, fe a trese sanashon, fe a trese liberashon, leproso a wòrdu kurá pa medio di fe, awa a bira biña pa medio di fe, hende a kana riba laman pa medio di fe, laman a habri pa medio di fe. Fe tin poder pa hasi tur kos, ku fe nada ta imposibel. Fe ta provoká milager, kosnan sobrenatural. Di otro banda, bo a deskubrí, miéntras fe a provoká Dios pa sana un muher ku tabata sangra djesdos aña largu, miéntras fe a hasi ku un siegu a bin ta mira, bo sa kuantu bia di otro banda kos no a pasa pa falta di fe? Miéntras fe ta habri porta di pas, di bendishon, ora bo no tin fe, sufrimentu. Bo ta kòrda e disipelnan ta den un barku. Bientu ta kontrario ta bati kontra nan di tur banda, nan den e tormenta. Hòmbernan aki ta den desesperashon, den frustrashon, den frakaso, nan ta den derota, nan no por ku e bientunan. Final di kuenta nan ta lanta Hesus. Pero Hesus lanta i ta bisa nan, Ki falta bosnan? Tende ki Hesus aki, Pa e milager tuma lugá, Señor ta bisa, unda bosnan fe ta? Señor mester a reprendé nan falta di fe. I ora Hesus a reprendé nan falta di fe, milager a tuma lugá. E bientunan a kalma. Ke mi hopi nos lo keda den tormenta, den krísis, pasobra nos no tin fe. Pa repará un kaminda Hesus ta bisa e hendenan tambe den Mateo seis, 33, di pakiko boso ta preokupá ku loke boso kome, boso lo bebe? Pa repará masha preokupashon awe, hopi hende preokupá. Bo sa dikon? Hende ku strès, ku no durmi anochi, kita be para fin di. Bo sa dikon? Nos no ta kere Dios. Tende Señor aki, si mi por alimentá e paranan di shelu, Ku ta planta, ni kosechá, ni warda magasina, akaso mi no por alimentá bo? Bo no tin mas balor ku un para awe mainta? Bo no tin mas balor ku chuchubi awe mainta, mi ruman? Bo no tin mas balor ku prikichi awe mainta, mi ruman? E di, si e bo a bisa lele di valley, si si bo a bisa, ni Salomon den su gloria no por a gana un di nan. Di pakiko boso ta preokupá? Di bo sa dikon? Pasobra boso ta hende di poko fe. Dus awe meinta, mientras fe ta provoca milager, cambio, cosnan grandi, falta e fe na frustracion, fracaso, derota y sufrimento. Aleluya. Señor da nos fe awe mainta. Oh, Señor da nos awe mainta. Awe mainta ora ei. Kiko ta fe? Kiko ta e fe? E fe di kua mi ta papia awe? Pasobra, obviamente, si nos ta resa si haña, nos ta prediká un kos ku yama fe, pero no ta e fe berdadero. So, nos ta bisa, e fe berdadero, si bo pidi tur loke bo pidi, bo ta hañ'é. Ke mi tin kos ku nos ta yama fe ku no ta fe. P'esei awe mi ta bisa, e tema dje awe mi ta e fe aki nos tin mester. E fe ku tin mira kosnan sosodé, mira ku Dios ta Dios. Hebreo djesun. Bai laga palabra di Dios mes, versíkulo uno. Ban laga palabra di Dios mes deskribí e fe aki pa nos. Deskribí e fe aki. Sigurá bo mes ku obviamente bo ta komprondé e mensahe aki i pone na praktika. Bo tin mira bo eksperiensha ku Dios ta kambia radikalmente, 180 grado Celsius. Den e nòmber di Hesus. 180 grado Celsius no. No, Celsius, bo relashon ta bira, ta bira kayente ku Dios, mi ke bisa bo. Bo relashon ku Dios ta bira vibrante, radikal. Hebreo 11 versíkulo 1. 11, Hebreo 11 versíkulo 1. Ban wak kiko ta e fe aki di kua nos ta papia. Laga e Beibel deskribí kua ta e fe ku ta move montañanan. 11 versíkulo 1. Hebreo 11 versíkulo 1. Nos hóbennan ta ei? Ok. Awor, Beibel ta splika ki ta fe. Esaki nos tin mester mente, Señor, duna nos e fe aki. Fe ta siguransa. Di kosnan ku hende ta spera. Ken bo ta spera pa algu, anto bo ta sigur ku loke bo ta spera ei, bo ta hañ'é. I pasobra bo ta asina sigur, bo ta kana den direkshon di loke Señor a primintí bo. Por ei ku mi a menta. Bo ta asina sigur ku Dios ta duna bo e. Ku bo ta kana den direkshon di loke Dios a primintí bo. M'a ilustrá ayer i mi ta bolbe ilustrá awe un bia mas. Si bo tin fe ku Dios a brinda bo un esposo, mi sa si bo tin esposo òf no, mi sa. Ainda no? Si bo tin berdadero fe, pero obviamente skucha bon, pasobra bo tin komprendé fe bon obviamente. Si Dios revelá na bo, pasobra mi ta kere pone djis aki rabo, bo tin fe Dios mester mustra bo. Pasobra fe den bo mes pensamentu ta fe. Pero ora Dios papia revelá bo su kosnan, i bo kere Dios, loke Dios bisa ta pasa sigur. Si bo por, si bo por aktua loke Dios bisa bo, si ta Dios su boluntat, Dios a proponé pa bo tin un kasá, bo tin fe? Lei mi, bo ta pasa? Bo no tin e bisti di kasamentu ainda. Bo no tin e frei. Bo no tin e, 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 e amigo ainda. No tin niende tirando riba bo. No tin niende ta piska e banda. Bo ta kumpra bo bisti di kasamentu, pone para pa yanüari binti 24. Mi ta puntra mi binta, ken tin e fe aki? Ken tin e fe ke awe mainta? Di bèrdat, bo ta kumpra e bistí pa ne para? Bo ta ei? Bo tin size awor ki size, lebe ku size yendo mete, yo mende numero ki, bo tin un size 15. Tu bo ta antes size 12 netjes aki, bo bai 16, 17. Bisa, Señor, bo tin fe ku bo ta e baha bek den djesdos. Anto Señor a papia na bo, bo ta e baha. Bo sa bo ta hasi? Bo ta bai awe, bo ta size 15, bo ta drenta bo pakus, bisa ta mi ke un size 12. Jefrouw, Señora, e size si ta muchu chikitu pa bo, so mi ta 16, 17 bo tin mester. Na mi e tog. Na mi e tog. Na mi e 12 ei. Na mi e 12! Pasobra mi ta 17 awe, pero mi tin e seguridat ku lo mi ta. Bo ta kumpr'é bo te para. Bo ta ku mi mainta. Esei ta fe. Bo ta kapas? Si bo ta kere di bèrdat bo ta bati peso, bèrdat? P'e bo ta bo no tin kumpra, bo no ni kere bo ta alkans'é, si òf no? Bo ta bisa mi ta tira mi sèn afó, un tin un kabayero, un tin niño ta pretendé. Dios me libre, wara bo sèn hasi otro kos kuné, bèrdat? Ok, ke mi fe ta siguransa ku bo ta risibí algu. Ok, awor, kiko por hasi hende asina sigur? Skucha bon, bo ta spera pa algu, bo no a mir'é ainda. Bo no a risibié ainda. Bo no a tok'é ainda. Pero bo ta sigur di dje. Ke bo ta spera pa algu. Awor, kiko ta e base pa bo spera algu? Pens'é bon, kua ta e base pa bo spera algu? Un promesa. Dame ripití awe-mente. Ta un promesa. Mi a primintí mi mes ku mi ta bai baha e dies kilonan aki. Ok? Ke men, bo ta spera algu, bo ta bai traha awe, no? Bo ta traha e siman aki, pasobra nan a primintí bo ku fin di luna bo ta bai, bo ta bai traha ku speransa pasobra nan a primintí bo ku bo ta bai kobra, tòg? Pasobra bo ta kasa pasobra bo ta spera ku bo bira ku bo ta bira felis. Ke men e e un hende primintí bo felisidat, bida abundante, bo a kasa, bo tin yu pasobra bo tin e speransa ku el a primintí mi goso, pas. Ke men e base di loke bo ta spera ta un promesa. Awor pa bo spera bo un kos ku no t'ei ainda, atenshon, Skucha bon, esun ku primintí bo e asuntu ei òf e promesa mester ta 100% garantisá. Sí òf no? Wak, pa mi kumpra e bistí aki, anto sin e garantia 100% ta ta lokura. Pero fe berdadero ta desto den un ku no por faya, ku loke primintí bo e ta kumpli sigur. Bo sa bo follow mi awe mainta. Hende por sigui mi awe mainta. Ta p'esei realmente bo no pone fe den niun hende. Bo t'ei? Si e e e si bai e kabayer bisa, ey bai ku mi bisti pasobra mi ta kasa ku bo, ruman, spar bo sèn. E chèns ta grandi ku na kaminda bo ta tende gewon kòrta e koyo si otro kos ke bistié. Bo t'ei? Ba bai laga bo. Pasobra bo no tin garantia. Bai e por primintí bo mi ta kasa ku bo sigur. Mañana ta lanta keda sin hasié. Bam! Un aksidente, un telefòn ta yama, ba tende ken buchi un tei mas, tal un tei mas. Ke mi awe mainta, fe mester ta 100% den un ku ta garantisá ku nada no por bai robes. Haleluya! Fe mester ta un ku ta riba tur sirkunstansia. Nada no por sorprendé, nada no por kambia su plan. Esei ta únikamente e Dios ku nos ta sirbi. Awe ta pensa bo siguransa mester ta den Dios, ku Dios ta, ku Dios no por faya. Mester ta un ser no ku no nada no por sorprendé, nada no por strob'é. Oh, i e Dios ku por hasi, ni diabel por kambia su plannan. Ta pensa e fe berdadero Ta basá riba un promesa, loke Dios a bisa bo. Ta p'esei fe awe ta basá riba ku e echo ku Dios ta fiel. E no por faya. By the way, e hende mester ta asta omnipotente, a? Pasobra e mester por deal ku tur sirkunstansia, e mester vense tur obstákulo, e mester por vense tur kontratiempo. Ta Dios so. Ta p'esei obviamente fe berdadero Ta konfiansa den un ku no por faya. I bo sa ki Hebreos seis ta bisa? Ku Dios, ban pa wak Hebreos seis djis e banda pa bo komprondé dikon bo tin fe den Dios awe mainta. E ta fiel. Hebreos seis, seis versíkulo diestres pa diesnuebe. Laga Beibel papia awe mainta pasobra e importante pa pa bo no ta di hende. Laga Señor mes papia awe mainta. Hebreonan seis, diestres pa diesnuebe. Hebreonan seis e ta bisa asina aki pa bo komprondé esun di fe aki. Hebreo seis, 13 te ku 19 mi ta lesa awe mainta. Pasobra tempu ku Dios hasi promesa na Abraham, ok? Bo ta mira? Promesa ta bin pa bo por spera. Dios a primintí Abraham, ok? Komo ku e no por a hura di niun hende mas grandi kuné, el a hura pa su mes. Dios awe ke bisa bo, Ora mi primintí bo algu, no ta hende, mi ta hura pa mi mes ku loke mi a primintí bo mi ta kumpli. I ki Dios bo ta sirbi awe mainta? E Todopoderoso ku bisa, ora mi primintí bo algu, si bo tin fe, e siguransa aki, mi ta hura na mi mes ku mi ta kumpli loke mi a primintí bo. Versíkulo dieskuater. Verso dieskuater. Pensando, siguramente lo mi bendishoná bo i siguramente lo mi multipliká bo, el a bisa Abraham. Asina despues di a spera ku pasenshi, bo ta spera ku pasenshi, bo sa dikon? Pasobra bo sa ku Dios no ta faya. El a optené e promesa. P'esei spera pa Señor. Dios no ta faya ku su promesa. Tin su tempu, obviamente. Verso dieseis. Dieseis. Pasobra hende ta hura na un mas grandi ku nan mes. Bo ta kòrda bo ta hura, nan ta hura, ey, pabia di mi mama, pabia di mi yu, un mas grandi ku bo, ha? Bo bira hende hura gaña bo, si to? Mi ta hura pa bida di mi mama, bida di mi tata, bida di mi yu, nan gaña bo gewoon. Ma Dios ta bisa, pasobra no tin yu mas grandi ku mi, mi a hura pa un huramentu duna komo konfirmashon ta pone un fin na tur diskushon. Vèrs diesshete awor. Tende Señor aki, 17. N'e mesun manera, Dios, deseando mas ainda pa mustra na e herederonan di su promesa su propósito inkambiabel, a konfirmá pa medio di huramentu. Obviamente, Maria nos por sa kiko Dios tin reservá pa Dios a hura ke ta bai duna be si nos tin e seguridat ke obviamente. Tende Señor aki. Pa mi, di versíkulo 18 awor. 18. Vers 18, Pa dor di dos kos inkambiabel, den kualnan ta imposibel pa Dios gaña. Ke mi, wa, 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 si, si e kos no kumpli, no, no busk'é seka Dios. Si bo bin ta resa, nada un pasa, el a propone, e problema no ta seka Dios. Serka nos e ta. I e problema ta falta di fe. Ok? E ta ey Dios gana. Nos tin fuerte enkurashamentu. Nos ku a hui pa buska refugio dor di gara speransa pone nos dilanti. Ke mende awe mainta? Dios no por gaña. Ke mi fe na prome lugar ta siguransa. Ban bek Hebreo diesun unu. Fe ta kon, ban bek Hebreo diesun unu. Fe ta konvikshon. No drumi awe mainta, mi sa, mi bisa, mi bisa Señor, si duna mi un ora, pone atencion prome bia den bo bida ora sin desvia. Na mainta awe mi ke bisa bo, den e lugar aki milagro ta tuma lugar. Tuendo su awe si bo tin fe den e sala aki, bo ta bai bo cas, milagro ta tuma lugar den e nomber di Jesus. Bo ta kla? Bo ta, bo ta kere awe mainta? Si bo ta kere insa bo man. Si bo ta kere insa, tu hende bin ku un petishon pa bo famia, pa un yu, pa un situashon, ruman mi ke bisa bo den e nòmber di Hesus, e ta bai sosodé. Si bo tin e fe aki. Awor fe ta siguransa. Anto wak di dos palabra. E palabra konvikshon. Ke bo tin siguransa, pero bo tin tambe konvikshon di kosnan ku hende no ta mira, ke bo no a mir'é ainda, ma den bo bo tin un konvikshon. Bo a wòrdu konvensé. Ok, bo konosé palabra konvikto tòg den términonan hudisial. Ke men un konvikto? Ken ta un konvikto? E palabra konvikto, konvensé ta fidji mesun palabra. Ken ta un konvikto? Un hende ku wes ta bisa, mi ta konden'é, ta un konvikto. Basá riba kiko? Wes ta bisa, mi tin tur prueba, mi ta kere e pruebanan ku nan a presentá. E pruebanan ku Ministerio Públiko a presentá, e evidensianan ta prueba ku e hende ta kulpabel wes ta konden'é. Ke men di konvikshon ta bin a base di prueba i evidensia. Dus awe pa bo fe ta grandi, pa bo tin konvikshon, bo mester tin evidensia i prueba di ku Dios ta real. Ta p'esei awe mainta den bo pruebanan yama Dios danki. Bo sa di unda fe ta bin? Den prueba! Ora bo mira Dios move den kosnan imposibel, bo ta bisa, Señor, Dios ta real. P'esei awe mainta prueba ta produsi fe. Bo ta e kuma awe mainta prueba ta e kandela purifiká nos fe. Ta ora bo konfia den su sirkunstansia ku ta imposibel i bo mira Dios aktua. Bo ta konvensí ku Dios ta fiel. Awe palabra konvikshon ku tin prueba i evidensia. Pero kiko mas tin biaha ta yama hopi bia den un sala di korte pa konvensé un hende òf pa duna hende un kondena, hasi un konvikto? Hopi bia bo ta yama, bo tene un testigu. Dus un ku bo bisa, Ma mira, ma mir'é na e lugá ei, ma nèt e ora mir'é sali ku su outo dje nan. Testigu tin ku a mira. Anto obviamente Beibel ta bisa, Hebreo ta bisa, Bo sa di kon bo semper konfia Dios? Mira un nube di testigunan aki. Hende ku a kere Dios, nan ta wòrdu yamá e héroenan di fe. E di e testigu Abraham. Abraham a kere Dios, kos a sosodé. Ken bo tin testigunan, Noe ke bisa bo wak kiko a pasa. Hòmbernan ke kosnan ku hendenan ku kos a pasa ku nan. E a bo testifiká. P'esei awe meinta, bo fe ta loke Dios a hasi pa Abraham, ta e mesun Dios bo ta sirbi awe. E Dios di Jakòb ta bo Dios awe mainta. E Dios di Noe ta bo Dios. E ke bisa bo, Abraham ta bisa wak, si e Bijbel Hebreo ta bisa, nan ta un testigo nan ka bai nos dilanti pa bo sa ku Dios ta real. Ke mi bo tin evidensia, nan bo papia bisa mi sa. Jose por bisa mi sa. Daniel por bisa mi sa ku Dios por sera boka di leon. Awe meinta. Ku bo fe por krese atraves di loke Dios a mustra. Pero e mainta, bo evidensia personal tambe, kosnan ku abo a pasa den, ta hasi bo sa ku Dios ta Dios. Kimen evidensia loke Dios a hasi. Ta p'esei Beibel ta bisa bo tambe, bo fe ta krese, a. Si bo pasa den kos ku Dios, bo ta mira Dios ta hasi den kosnan chikitu, bo ta kuminsá kere konfia Dios den kosnan mas grandi. Awor, obviamente, e pregunta grandi ta, esaki ta e fe? Nos a mira ki e fe por hasi. E pregunta grandi ta awe mainta, E fe aki obviamente e ta basa riba konvikshon i siguransa. Atenshon na e momentunan aki. Skritura ta bisa, Fe sin obra ta morto. Fe sin obra ta morto. Ku otro palabra, fe sin obra no ta fe. Bo ta asina sigur, bo ta asina konvensí ku bo por aktua anke ainda bo no a mira e kos. Dios a bisa Abraham, Sali di bo tera, anto ta p'esei fe realmente ta obediensia. Bo ta asina sigur ku bo ta hasi loke ora bisa na bo. Loke ora primiti, pasobra bo tin konvikshon, si òf no? P'esei fe sin obra ta morto. Wak, si e muher ei ku Dios a sana, ku Hesus a sana, di diesdos aña di sangramentu, si el a bisa, Ei, si mi kere, si mi tòch e hòmber su bistida, mi ta saná. E muher por a para i ripití ten bia, Si mi e touch e zòm di su bistí, lo mi ta saná. Si mi touch e zòm. E por a kant'é alab'é kuantu ku e ke. Ma si e no a sali touch e zòm di bistí di Hesus, lo e no a sana. Abraham ta ora e sali kos a sosodé. Ke mi fe semper ta kuminsá tambe ku akshonnan di fe. Fe ta akshon, fe ta obediensia, fe ta hasi ora Dios papia. Obviamente esei ta fe. Fe ta akshon. Fe no ta un kreensia. Fe bo tin asina sigur, anke bo ta mira bo ta aktua riba dje. Awe pregunta grandi ta obviamente, awor mi ke tur hende ta atento, pasobra awe mi tene komo pa haña e fe aki. I Dios ta bay duna bo ku bo ta bay hasi un diferensha marká den bo bida, den tur área di bo bida, for di awe. Kon bo por haña e fe aki? Number uno, Efesionan ta bisa, Fe ta don di Dios. E di nos a salbá pa medio di fe, i esaki no ta bin di di boso mes, pasobra e ta e don di Dios. Ke mi fe no berdadero ta Dios ta duna hende fe. Awe mi ta bendishoná bo ta ku e don di fe. Aleluya. Si bo ta kere Dios, yama Dios danki. Amen. Pasobra tin ku no ta kere. Pero si abo ta kere awe mi ta yama Dios danki pasobra fe ta don di Dios. Aleluya. En primer lugar, fe ta don di Dios. Ok? Ke mester di Dios e tin di bin. Fe no ta di hende. Fe ta don di Dios. E siguransa aki ta di Dios e ta bin. Bo a bisa bo e ta wòrdu provoká pa medio di pruebanan, pero atenshon awor. Fe ta bini di tendementu i tendementu di e Palabra di Dios. Romano dies diesshete. Bo ta e tekst aki pa mi awe mainta. Oh, awe mainta Señor yuda mi. Nos yegando na e parti, e parti mas profundo dje mensahe ku awe mainta si bo kome na e pida aki, Bo ta deskubrí e fe aki, bo ta eksperenshá e fe aki, mira kosnan grandi pasa. Hebreonan, nos ta den e buki di Romano e ora ei, no, Romano dies diesshete. Papia dje fe ki obviamente Romano dies diesshete, e fe, Romano dies diesshete. Asina, ku fe ta bin, unda? E ta bin. Ke mi entendí di bo, Dios ta duna bo fe. E ta bin, ke mi bo no tine. Fe ta don di Dios, Dios ta dunabe atraves di tende i tendementu pa medio dje Palabra di Dios. Oh, mi ke tur atenshon awe pa nada desviá bo. Diabel lo purba pa bo no komprendé e tema aki. Bo sa dikon? Si bo tin fe, diabel no por hasi nada kontra bo. Fe ta bo viktoria kontra tur trampa. Diabel ta trapá pa medio di fe. E tin, e ta tembla. E tema di fe. Si nos tin fe, diabel ta tembla, mi ta bisa bo bati na kareda. Fe ta bin dor di tendementu. Tendementu di e pal. Abo tende, ta zonido bo ta tende. Mientras banda di tende e palabra, bo di tende e bos di Dios. Fe ta bin dor di tendementu, skuchamentu di e Palabra i e bos di Dios. E ta bin dor di tendementu. Ta p'esei meinta, fe en esensia ta e abilidat di por tende e Palabra i e bos di Dios. Wow! Fe ta e abilidat di por diserní den bo ser, den bo spiritu, e bos i e Palabra di Dios. Laga e sink. Laga e sink. E abilidat di por, pasobra fe ta bini di tendementu, di, laga, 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 laga e sink awe mainta. Awor, bo mester por tende e bos di Dios. Ke men, na promé lugar bo por tin fe, bo mester por tende Dios. Oh, atenshon awemente. Den e lista di hòmbernan di fe, nos ta haña Noe. Génesis seis, tres i diesdos ta bisa bo esaki, I Dios a papia ku Noe. E di ku Noe, Mi ta bai destruí henter humanidat i abo mi ta bai usa pa traha un arka. Skucha bon. Kume Dios, Noe ta tende e bos di Dios. I paso Dios ta papia, el a tende bos di Dios, Dios a papia, anto fe awor bo ta aktua riba loke Dios a revelá bo. Oh, haleluya. Are you getting me this morning? Are you getting me? Dios mester papia promé. Anto ora Dios papia, bo ta aktua sin duda riba loke Dios a bisa. Ta di Dios fe ta bin. Ke mi ora Dios ta, Dios ta bisa Noe, trae arka. Dios ta papia, ta p'esei si bo no por tende bos di Dios, bo no tin fe. Si bo no tende bos di Dios. Mi Dios a di papia promé. Kiko Dios a bisa Moises, ku ta ora yama un dje hòmbernan di fe? Dios a bisa Moises tende ki, Moises, Moises, mi tin mester di bo pa saka mi pueblo. Ki mita Dios ta yama Moises promé, Moises ta rospondé. Abraham! Dios a bisa, ken ta papia promé? Dios! Ki mester bo tende bos, tende Dios papia na bo. I ora bo, e fe ta bo respuesta, obediencia na loke Dios a revela bo. Ki mi ta bisa bo e mainta? Ke mende si Dios bisa bo, bo ta bai e kasai, kumpra e bisti ei. Si Dios no papia na bo, no kumpra niun bisti, pasobra niun hende ta bin. Bo ta komprondé anto ta si bo por tende Dios papia i bo aktua tur loke Dios bisa bo ta sosodé. Ta p'esei Beibel ta bisa pa nos tin nos orashon ta, Nos Señor, bo boluntat sosodé. Revelá bo mes, papia ku mi. Anto bo ta yega na e punto, oh, Señor yuda mi. Bo yega na e punto, bo ta resa no segun Dios su boluntat. Bo ta, bo orashon ta mas ku tur pa Dios papia na bo. En bes ku bo ta pidi, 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 pidi Dios, no? Bisa Dios, papia na mi. Pasobra si tur bendishon pa bo. I si bo por siña tende ora bo aktua riba su bos, kos ta sosodé. Bo ta komprende mi awe mainta? E kos ta profundo, pero si bo eksperensh'é, bo ta bai konosé fe ku ta move serunan. Mi Dios a ni papia na bo. Dios a papia na Abraham. Bo ta Dios ta papia prome. I bo ta kòrda, bisa esaki, laga mi por ehèmpel mas. Bo ta kòrda dado momento Señor ta bisa un, no solamente un hòmber di fe, no solamente un gai ku un siego fe nasementu. Bo ta kòrda, e ta bai Siloam, milagro, milagro, bo ta bin ta mira. Pero ki ken a mand'é? Señor Dios, Hesus ta pone lodo riba su wowo, bis'é, Bai Siloam. Kimen Dios tin di papia promé. I loke Dios papia, su palabra no ta bolbe bashí, tòg? Loke Dios bisa ta sosodé, tòg? Kimen ora bo rosponde na Dios su palabra, Señor di, Bai Siloam. Lo bo bin ta mira. Ora bo akshoná, pero Dios mester revelá promé. Ta p'esei tantu orashon sin kontesta, pasobra Dios no bisa bo nada. Ta bo a aktua segun bo di, Kon Dios ta kontestá? Dios no bisa bo nada. Ta ora e hòmber aki a aktua, Señor bis'é, Bai Siloam. El a tende bos di Hesus. El a bai Siloam. El a bin ta mira. Nos ta por bisa Pedro, e gran milagro. Bo ta kòrda ora nan ta bai henter anochi nan a piska sin kue nada. Anto meinta na kanti laman, Hesus ta bisa nan, Boso tin algun piská? Nan di, No, nos no kue nada. Tende Hesus aki. Hesus ta papia promé, Bai den awa hundu i boso lo kue piská na kantidat. Ta ora Dios papia, tende Pedro, tende e palabra aki, Riba bo palabra. Mi ta akshoná riba loke ya ba revelá. Oh, haleluya! Loke Dios revelá no por faya! Anto hopi kristian no sa kontende Dios. Nos no sa kontende Dios. Ora Señor duna riba bo palabra, el a kohe piská ku no sa na unda buta. Riba Dios su palabra. Mi Dios mester papia promé. Oh, aleluya. Hale, e kos ki ta deep. Oh, Señor, awe mi ta revelá bo mes. Komo ta esun ki bon. Ke mi Dios di papia promé. Anto Dios di papia kla riba su palabra. En una bes ku Dios di papia kla, obediensia ta obediensia di fe. Bo ta aktua, i bo, bo sa, ora Dios papia no, bo ta aktua ku konfiansa, bo sa. Pasobra bo sa ku Señor a papia. Pasobra Señor a papia. Ke mi ora Señor a papia, bo no keda duda. Ke mi riba bo palabra. Awor, tuma nota. Tuma nota. Den Testament Bieu, oh, haleluya, Spiritu Santo bo e meinta. Habri mente i kurason pa komprendé e tema aki, o Señor. Den Testament Bieu, Dios ta papia dirèkt ku Moises. Ta papia dirèkt ku Abraham. Dios ta bisa Noe. Bo ta ei? Den Testament Nobo, nos tin e era Testament Bieu. Den e Testament Nobo, Hesus ta papia dirèkt ku e disipelnan. Ora e bisa hende bai Siloam, bo ta mira. E e muher a bisa Hesus, Wa, ki unda bo a sali den kabes dje muhé si mi tochi su bisti? Bo sa Dios a Hesus a papia kuné? Bis'é den spiritu, si bo tochi su di bisti. Ta p'esei ora el a mishi ku Hesus, Hesus di, Un hende mishi ku mi. Pasobra Señor a bis'é kos ei kaba. Bo ta wèmenta? Hesus ta papia, Hesus bisa nan tira reda na otro banda, bai sira. Hesus ta papia i ora nan aktua, kos ta sosodé. Awe, e Tata den Testament Bieu. Ora Hesus ta bai e di wak, Mi ke revelá bosnan e kos. Mi ke papia ku bosnan. Pero mi por papia ku bosnan pasobra si mi ta papiando awor aki na Herusalèm, mi por papia ku bo na Kòrsou. Pero mi ta bai i mi ta bin bèk serka bosnan. Mi ta manda e Spiritu ku ta Dios, e Spiritu Santu. Anto e lo ta ku bosnan i lo e ta den bosnan. Dus awe mainta, e ora Dios a papia den Testament, Dios a papia. Tempu di Hesus el a papia, ma for di Pentekostes ta Spiritu Santu ta papia den kurason di hende. Anto awe mens bo por tende e bos di Spiritu di Dios e papia na bo, i bo a loke bisa bo tur kos a sosode. Ke awe meinta e ta e abel por skucha e bos di e Spiritu di Dios den bo ku bo ei. Anto ora e papia e ta revelá bo kosnan. I si bo aktua riba dje, tur kos ta sosodé. Meskos ku Hesus tabata papia, ora bo aktua, ora Spiritu di Dios e papia den bo espíritu, tur kos ta pa sosodé. Otro siman mi tema lo ta kon tende, mi ta bai elaborá riba e parti aki entero un ora, komo bo tende, so hopi hende sa kon Dios ta papia. Hopi hende sa kon Dios ta guia nan, no sa. Tin kristian ku bisa, Dios ta guia mi, Nan no nan ta yega hasta aki. Dios a guia mi. Pero yega na un lus di trafiko, ey, si e lus bira berde, ta Dios. Si ta Dios ke men si. Of ku un dies plak den laira hasta aki, bolte. Si ta, sin sa kon Dios ta papia. Mi tin temor ku mayoria kristian no sa kon Dios ta papia. Pasobra Beibel bisa bay? Ta esnan guiá pa Spiritu di Dios, ku por tende bos i ta nan ta yu di Dios. Anto ku yu di Dios no tin nada imposibel. Porque mi Spiritu di Dios mester papia promé. I ora Dios revelá, ora Spiritu di Dios revelá bo, mi ta bai duna bo un kasá e aña aki. I Señor konfirm'é den bo espíritu, kumpra bo bistí, mi ruman. I si Señor no papia, no kumpra nada. Si bo ta ku un bo deseo ta mi ke un kasá, mi ke un frei, mi ke kiko, no kumpra nada. Bo ta keda rosa i Dios pa kasá, nada un ta bin. Regalá otro hende bistí numa. Bo ta bin? Awe mainta bo por skucha e Spiritu di Dios papia. Awe ta papia pa medio di su Espiritu. Awo ken? Bo a ripará ken Dios ta yama e hòmbernan di fe aki? Hendenan ku a kamna ku Dios. Sí òf nò? Beibel ta bisa bo, Abraham a kamna ku Dios, Noe a kamna ku Dios, e disipelnan a kamna ku Hesus. Awe bo tin di kamna ku Spiritu di Dios. Bo mester tin tempu ku e Spiritu di Dios. Bo tin di kana ku e Spiritu di Dios. E tin di habitá den bo. Ke meskos ku den pasado. Ta e relashon íntimo ku Dios ei. Den relashon íntimo Dios ta revelá na su yunan, revelá na Abraham. El a kana ku Dios, tende Dios, buska Dios, ma e intermediario ta Daniel. Ta hòmber i muher ku ta konektá ku Dios konstantemente. Dios ta papia ku nan. Hesus e mesun kos. Awe, pa Dios papia, bo mester kana ku Dios, bo mester konektá ku Dios, mi ruman. I bo ta tende Dios papia. Lo bo tende Señor papia. Awe mi por kap, mi e parti mi ta bai un mensahe kompleto riba tendiendo e bos di Dios otro siman. Sigurá ku bo tei. Tres tur bo sernan stimá. Pasobra ta bai kambia bo bida radikalmente, ok? Awor, Dios ta papia. Anto Dios ta, wata Dios ta bisa Noe, Noe por a traha un arka? Ta Dios a bisa ku awaseru ta bin? Ke men Dios tin di revelá bo loke ta bin. Bo ta kumsa mainta. Anto bo ta aktua riba loke ta bin, esei ta fe. Awor wak e Beibel ta bisa Spiritu Santu. Den buki di San Juan, oh, e tema aki ta hopi profundo awe mainta. Mi ta spera boso komprondé. E ta profundo yet understandable, ah. Wak San Juan dieseis. Wak ki Dios bisa Spiritu Santu. San Juan dieseis, versíkulo diesdos. Oh Señor, awe mainta, duna komprondementu. Mi ta reprendé awe mainta tur otro pensamentu robes. Si bo gara e fe aki, ruman, bo bida bo revolushoná, revolushoná, revolushoná. Ruman, wak e buki di San Juan, San Juan, San Juan dieseis. San Juan dieseis, diesdos pa diesinku. San Juan. Pasobra loke Dios revelá lo sosodé. Ok, San Juan dieseis, versíkulo diesdos pa diesinku. Wak aki. Tende Hesus aki. Ainda mi tin hopi kos mas di bisa bosnan. Ok? Ma boso no por soportá nan awor aki. Vers diestres. Atenshon, vers diestres. Ma ora ku e Spiritu di bèrdat bini, es e Spiritu Santu, atenshon, e lo guia boso den tur bèrdat. Oke. Pasobra e lo no papia na boso, atenshon, bo sa kon Spiritu di Dios ta papia awe? Mi ta puntra mi, Tin hende ku sa ku Spiritu Dios ta papia na bo? Ta p'esei tin tiki kos ta sosodé pasobra nos no sa ku Spiritu Dios ta papia. E di, E lo no papia, l'e papia ku bo, no di su mes. Ma loke e tende di Dios, e boluntat di Dios ei ariba, e ta papia na bo. Oh, atenshon! Ora e Spiritu Santu papia na bo e boluntat di Dios, Bo ta resa no segun Spiritu Santu a bisa bo, tòg? Anto loke Spiritu di Dios bisa bo ta sosodé sigur. Bo ta komprendé dikon e fe, Dios mester papia promé. Anto ora bo bo ta rezando ora bo sa bo ta rezando kon? Segun e boluntat di Dios. Pasobra e Spiritu Santu a revelá bo kua ta e boluntat di Dios. Laga mi bisa bo e meinta. Mayor masha hopi pastor yega. Purba na sana hende. Gewoon, tuma outoridat segun e tin don di sana. Den e nomber di Hesus! Sea sana! Sea liberá! Pusha hende abou! Nada un kambia. Señor a bisa mi ta bai sana hende ei? Puntr'é, Señor a bisa bo e ta bai san'é? Algun bia. Mi a ke proklama sanashon riba e bida di hende. Pero Señor a bisa mi, Si Señor bisa mi e hende ki si, mi ta bai san'é. E ora ei pone man riba dje resa pa sanashon. E hende ei ku Dios a revelá bo, si no no re, si no nada no ta pasa. Ayer meinta ta tin un ruman, ruman Barshi aki den. E ministerio ku ta kuminsá basta aña pasa, mi a kuminsá prediká na radio. Señor, mi ta konfirmá bo ku esaki ta mi obra i ku bo tin ku kosnan grandi debe pasa. Nos debe bishitá un hende. Un dje promé ta yaba nos bishit'é un djasabra mèrdia. Nos ta resa, resando den mi espíritu, Señor di ku mi e hende, ruman Barsi papia men ku mi, kiko bo ta bisa? Ruman Barsi di ku mi e hende ke nos debe pidi Dios sa nos, ban deklar'é saná. Señor a papia den mes hende ki mi ta mustra bo mi poder, mi ta bai sané pa mi honra i mi gloria. Mi ta turbiá, p'esei mi ta kana pusha bisa bo sea saná. Si Dios no revelá mi ku bo ta saná bo, mi no por pidi orashon pa bo. Ta pretenshon, ta p'esei tantu orashon sin kontesta, tantu pastor ta pidi, supla, nada no ta pasa, ma diabel! Reprende demoño, demoño ta bira pió. Pastor mi ta demoño djena, mi ta sa bo. Bo ta oí mi? Dios mester revelá bo. E ruman tin kanser di prostat ku a invadí su blas bai paden. E no por drumi, doló konstante, morfina, e operashon ta, nan por por oper'é, mester operá te den blas, Kòrsou no por, Hulanda mester oper'é. Nos ta resa ku ruman aki, e t'ei ainda, mi ta bin asta tres'é komo testimonio. Entonces Señor ta revela nos e hende aki, boso no ta pidi oracion Dios si bo ke sané. Mi ta sané. De, Señor a revela adelanta ki ta den mi espiritu y spiritu ruma. Anto paske Dios ta? Dios ta maravilloso. E duna testimonio. Ku mi ta konfirmá den bo, mi no sa dikon, pero ora Dios papia no, bo sa ku ta Dios a papia. E stèm ta indistinguibel. Bo sa ku no ta bo mes, no ta diabel. Bo sa ku ta Dios a papia. Nos a bai. Den e nòmber di Hesus. Nan ta hasiendo trámite pa e hòmber ku bai Hulanda. Hòmber yen yen di doló. Nos ta bisa, Señor a manda nos pa resa pa bo, pero Señor a bai sana bo. I si bo kere awe, Señor a bisa bo ta wòrdu sana. Si bo kere, bo ta wòrdu sana. Hòmber, mi ta konvensí mi ta wòrdu sana. Ta Señor bisa mi yama bosnan tambe. Nos ta resa ku e hòmber aki. Despues di dos dia, ni un doló mas. E kanser ei no t'ei. Mi ta trese hòmber otro siman pa bo laga duna testimonio. Duna testimonio di poder. Mi a mira Dios hasi milager. Mi sa ku Dios ta hasi milager. Ma Señor a papia. I bo sa kon Dios mester hasi milager e dia ei? Pa konfirmá su obra. Pasobra Dios sa pakiko ta permití mi. Bo no pidi pa loko. Pasobra Dios mester revelá bo su boluntat. Si no bo ta dal bo dede. Ta p'esei e fe ta Dios mester revelá promé. Bo sa ta komprendé mi mainta, si òf no? Tur hende ta komprendé mi mainta. Mi ta spera tur bo ta mira tambe komprendé asun ke mi Dios tin di papia por mi. Ke ta bisa? E Spiritu Santu lo no papia di su mes, ma loke e tende, e boluntat di Dios, e lo papia, i loke tin di bin, e tin di revelá. Mi ta antisipá un tiki ku un tiki dje mensahe di otro siman. Paske Romano ta bisa ku e Spiritu Santu nos usa kon resa. Ta p'esei nos pidi koro bes, keda siaña. Ma si bo por a resa den Spiritu Santu, e Spiritu Santu, Romano ta bisa ku konosé pensamentu di Dios ta revelá na bo kua ta Dios su boluntat. I ku sklamashon inkomprendibel e ta presentá bo orashon na Dios. Ku bo orashon ta e boluntat di Dios, pasobra e ta revelá bo kua ta e boluntat di Dios, i bo ta resa ku boluntat i ora i tur kos ta sosodé. Are you getting me today? Oh Señor, hiba nos nivel di fe ke Señor, hiba bo pueblo na un experiencia ki, oh Dios. Hasta bo iglesia, tin un hopi di iglesia ku nunca, oh Señor, no sabe mainta. Ban bek vers 13, despues 14, 13. Ban 13 prome, despues despues 14. Ba. E lo no papia di su mes. Ma tur loke ku e tende, Spiritu di Dios tabata den nos, a permiti. P'esei obviamente si bo no tin Spiritu di Dios tampoko, bo no tin fe. Ke Hesus a bisa, si bo no nanse di awa i Spiritu, bo no por mira e reino di Dios. Oh, aleluya! Ta p'esei Hesus a bisa, si bo no nanse di awa i Spiritu, e kos di kua mi ta papia awe, bo no por mir'é. Si bo no ta guiá pa Spiritu di Dios, Dios a baha Spiritu Santu den bo, bo no ta mir'é. P'esei ta importante pa nan nase di nobo, nase di Dios, risibí Spiritu di Dios, mir'é baha riba bo manera Hesus, nan a baha na Hesus na boutismo na riba e paloma baha riba Hesus. E di wak, e loke el a papia, e di, e tin di revelá su mes. Loke e tende lo papia, i skucha bon, tur loke tin di bin, tur milager, tur akshon, E lo revelá na bosnan. Bo a ripará atrobe? Dios tin di revelá promé. I ora Dios revelá, abo ta kana pa medio di fe den loke Dios a revelá. Ta p'esei Spiritu Santu awor ta revelá e boluntat di Dios. E ta, p'esei bo mester siña resa den Spiritu Santu. Skucha e tema otro siman. Prepará pa bo tei. Kon Dios ta papia. Ora bo resa Spiritu Santu, Spiritu Dios ta, bo no sa ki pidi. Ma Spiritu di Dios ta pidi segun e boluntat. Bo ta pidi yen ku e loko tin bia, bo no sa kiko. Tin, danki Dios, mi di Dios ku e kontesta tur mi orashon lokonan, ha? Danki Dios, e no kontesta tur mi orashon loko. Yo no, tin kos mi pidi Dios, si Dios una mi den mi graf lo mi ta awe. Pero pasobra Dios konosé e futuro, e no kontesta bo. Pero ora Spiritu di Dios kuminsá revelá su kosnan na bo, bo ta resa segun Dios su boluntat. Anto, loke tin di bin, e lo revelá na boso. Anto ora e revelá, bo ta aktua, bo ta kanda. Vers dieskuater e ora ei. Vers dieskuater. E lo glorifiká mi, pasobra el a tuma for di loke ta di mi, i e lo revelá na boso. Ke mi ta tuma Dios su boluntat, Dios su plan, revelá na bo. Dèt mi ta bisa na bo. Ta loke ke mi si Dios no revelá tampoko no, no aktua. Si Dios no a papia, no a sana, pasobra bo ta bai dal bo dedo i bisa, ey, Dios no kontestá mi. Pasobra bo di warda e revelashon di Dios. Anto, lo mi revelá esaki na boso. Verso sinku. Verso sinku. Tur loke e Tata tin, Hesus ta bisa, ta di mi. Mi sa na kinosamentu Dios tin tur kos? Nos no misa momento Dios tin ta fe, mester si nos saka loke ta di Dios. E yabi ei. P'esei, mi ta bisa boso, e lo tuma, ke mi Espíritu Santo, lo tuma for loke ta di mi, i ami tin tur loke Tata tin, i e lo revel'é na bosnan. Anto ora e revel'é na bo, aktua loke Dios revelá. Awe meinta, esaki ta e sekreto, esaki ta e fe. Ta e fe ku kos a wòrdu revelá na bo i bo ta obedesé pa medio di fe, bo ta aktua loke Dios a revelá na bo. Pero awe meinta, pa Spiritu Santu revelá, bo mester kanda den Spiritu. Bo mester por tende e bos di Spiritu Santu. Atenshon awe meinta awor, e ta e sekreto aki. Bo tin mester di tempu bo so ku bo Dios. Bo so ku e Spiritu di Dios i tur ora e papia na bo. Bo sa ki ora milager a tuma lugar ku Hesus? El a subi den seru fe atardi seis or di tres or di mardugá den komunion ku su Tata tempu su so. Señor papia na mi. Señor revelá bo mes na mi. I ora e kaba di pasa tempu ku Dios, e ta bin kanando riba awa. Ken pa Spiritu Santu revelá su mes, bo ta mester di tempu speshal ku e Spiritu di Dios ei. Awor wak, wak, un ta tin bia bo ta hasi bo orashon gewoon gradisí Dios. Pero ora bo mester di un kontesta divino, bo mester di indikashon divino, bo mester di algu sobrenatural, bo mester di milager, sigurá bo mes ku bo tin e tempu úniko ei ku Dios. Bo intimidat ku Dios. P'es Hesus ta bisa, ora boso ta resa, bai den e kuarto di mas patras. Anto einan abo so ku bo Dios, papia kuné, pasa tempu kuné, e di rama den mi konektá na mi ta hopi fruta. Anto bo suma pa pasa tempu kuné, Dios ta revelá su mes. E di e lo rekompensá bos den públiko. Pero promé ku rekompensa públiko, bo mester dje tempu den privasidat ku Dios. I bo ta komprendé e ora ei, bo no por e toke Spiritu Santu, e orashon na kareda meinta ei, bo a sali outo bo ta drenta, hansha hansha bo lanta shetor, bo ta lat den trafiko, bo ta nervia, bo ta orashon, Tata Dios bendishona mi, awe Dios bendishona mi, Dios yuda mi, Dios sana mi, sana mi yu, nada no ta pasa. Pasobra pa kos pasa bo mester tende Dios. Oh, mi ta antisipá un tiki riba e mensahe di otro siman. Jakòb a wòrdu bendishoná i di ku Señor, Mi no ta laga bo bai sin tu ora bo revelá bo mes na mi. Hesus di ke Tata, Tata, mi sa ku tur kos, pero revelá bo mes den e yu. Ken bo ta keda ku Dios riba bo rudia, bisa Señor, e orashon no ta mas di pidi Dios revelá su mes, ku nos keda pidi, pidi, pidi Dios ko. Bo ta pidi kon di Dios su boluntat. Bisa Dios no, revelá mi boluntat. Ora si nos resa, kila si nos resa by the way? Nos Tata na shelu, bo nomber sea santifiká, bo reino bini, bo boluntat. Ke mi orashon ta pidi Dios, prepará ami pa bo boluntat, revelá bo boluntat. Kuantu wens, anto den e intimidat ku Dios ei, atenshon awe meinta. Den bo tempu so ku Dios ei, ke mi bo kibra kurason kuné. Hopi bia den oranan mardugá, tempran, bo so ku Dios ei, habri bo kurason kuné. Bo por kont'é tur ke, bis'é tur ke bo bisa, Señor, papia na mi. Tin bia asta mi ta invitá bo pone e alabansanan ku pa abo ta trese e presensia di Dios. Ami den alabansa ora mi pone nan mi ta sinti Señor ta biña seka. Beibel no bisa bo Señor ta Kabalga e ta habita riba e alabansa di su yunan. Ora Dios hole alabansa di orashon, e ta la serka. Bo ripara Beibel bisa bo hopi bes tambe, ora el a pidi Dios ku kinasi, na kai na rudia i ador'é. Worship! Den e. Kietut, e alabansa ku anto abo konosé bo mes, den bo spiritu, e ta e ta trese presensia di Dios. Na e momento ku tin e presensia di Dios i bo sa ku Satanas no ta ei, pa deskonekta for di tur kos di mundu, for di televishon, for di telefòn ku tur kos, for di hende. Den e momento ei, den e kietut ei, bo ta haña poko impreshon den bo, Señor ta papia na bo. Revelá bo kosnan ku ta di Dios, sekretonan di Dios, mi ruman in Kristu. Revel, den bo espíritu, mi ta bisa bo un eksperensia personal. Pasobra mi sa ku e ta papia na bo. E ta, pero den bo espíritu, bo sa ku Señor a papia si. Tin, i algun bia lo bo tende, ah, ta mas leu. Algun bia lo bo tende hasta su bos bisa bo tambe. Anto no ta halusiná bo ta halusiná. Lo bo tende den bo espíritu Señor bisa bo, ta mi. Esei, si, no, move. Pero bo tin mester di tempu ku Dios, intimidat ku Dios, intimidad ku Spiritu di Dios. P'esei ku mi a resa den Spiritu, ku Spiritu di Dios ta kuminsá revelá bo boluntat di Dios. Ta bisa, Señor, si, loke Dios revelá mi, aktua riba dje por medio di fe. So para hasi ta historia. Esei ku mi a resa ku un boluntat di Dios, ku mi a resa ku fe. Ta p'esei tur loke bo pidi asina ei ta sosodé. Pasobra Dios a revelá bo kaba pa e sosodé. Bo tin ku papia mainta. Spiritu no komprendé papia mainta. Bo tin mester di tempu ku e Spiritu di Dios ei. Den dje Dios ta revelá, Dios ta fortifiká, bisa bo ki pa hasi, ki pa saka fo'i bo bida, ki pa tuma, kiko no, kiko si. Anto bo sa ku Señor a papia. Anto Romanos ta bisa esaki aki. I e Spiritu di Dios ta duna testimonio huntu ku bo spiritu ku bo ta yu di Dios. Den bo espíritu bo sa ku Dios a papia i bo ta un yu di Dios. I bo sa ku Señor a papia. Bo tin mester di e tempu úniko ei kuné. Spesialmente ora bo ta enfrentando retonan, kos. Bo tin tin orashon yama Dios danki, ma ora mester di un kontesta, un milagro, un respuesta, puntra Dios. Bo tin mester di tempu kuné. I ora Dios revelá, loke Dios bisa ta pasa. E lo revelá tur kos, tur kos, tur kos na boso. Anto si Señor no papia, E si el a keda ketu, no aktua. Laat mi ripití atrobe, pasobra e dal bo dede duru. Si Señor no revelá, no aktua. Warda. Por ta revelá bo un otro bia, ki otro siman. Ma si no, e tin mester bisa bo hasta warda. Pero hopi bes nos ta resa, sali, aktua, sin Dios a revelá bo nada. Bo e dal bo dede maos, hasta kristiannan, bo e dal bo dede pidi Dios. Kuantu bia bo hende a bisa bo, ey, saka un bes di orashon, Señor sana hende aki. Niun nan ta sana. Bèrgwensa pa kousa di Dios hasta. Kuantu orashon sin poder. Kuantu kos ta pidi nada ta sosodé. Te un hende bisa hende poko di un hende bisa un hende bisa un ke ey bo sa ke kristian bo sa anda hasi? Bo sa anda resa asina aki. Ta un tubo bo ta pone na bo boka, pone esun na bo resa ki ta bo meta papia ku bo mes. Cherchando nos orashonnan. Un tubo bo ta pone un kos aki ta pone na bo orea tende bo mes. Bo ta ei? Pasobra bo tin konekshon ku Dios. Bo tin tende Dios papia. Mi ta bini unicamente pa bo pasa tempu ku Dios. Bo kam, manera Abraham a kamna ku Dios, walk with God, pasa tempu kuné, abri su palabra, laga e papia na bo. Tempu kuné ta manera esaki tambe bo meinta. Bo pasa na dos or, bisa bo Señor un papia ku bo meinta. Señor no revela su mes na bo meinta. Awor, e ta papia atraves di mensaheronan tambe. Kon por laga? E ta papia atraves di su palabra, e ta papia den Skritura. Kon por laga e testimonionan aki? Pero no onderschat Ora Dios papia ku bo dirèkt, e Spiritu di Dios ta sokoi ku bo. Anto e ora bo no tin ningun duda ku ta Dios a papia. Awe mainta Señor a papia. E fe aki nos tin mester. I e ta bin dor di tende i tende e palabra di Señor. Awe mainta asina tantu orashon sin kontesta. E problema ta nos si no ta tende Señor papia. Nos no tin fe. Tiki milager. Paso nos ta den posicion pa tende Dios papia. Mucho tiki tempo cu Señor. Ta ora Señor papia. Señor tin bai Siloam cos a sosode. Awe mainta ke papia fe den bo bida. Awe mainta Señor bisa bo, mi ke papia na bo. Por tin un hende awe mainta pa bini den lugar aki. Por tin hende ke papia awe mainta, you are here. Caminda dos of tres reuni den su nomber. E ta meimei di nan, You are here. Awe mainta, tuena ka tende Señor bisa bo, i Señor por a papia atraves di e sirbidó ki ta, mi bisa Señor papia atraves di mi. Awe tende Señor bisa bo, bai na e sala ei, mi ta mesa aki sala di milager, sala di evangelio, di transformashon. Aki nos a prediká religion, nos a prediká Cristo i e poder di Dios pa salba hende. P'esei ta un ministerio abrí pa tur hende. I un hende tende awe meinta bai i mi ta hasi kosnan grandi na bo bida. Tin un hende awe meinta kisas bo a tende Señor papia ku awe meinta i bisa bo na radio bin. I ora Señor papia bo a aktua. Awe paso bo a bin. Bo bisa Señor si mi bai awe mainta tene bo palabra mi sa cual ta bo situacion mi yu mi whatever ke ta lo ta cura mi circunstancia ta cambia tin un hende cu awe mainta pa bin cu e fe aki pa ricibi ba sali bin awe bo bisa Señor asina ki Señor Bo a bisa Señor awe mainta, Señor, mi ta bai ku fe. Bo a tendé bisa bo, bai na e sala ei, bai na e sentro di milagro awe mainta. I bo a aktua riba su palabra. Mi ke bisa bo awe, Señor ta bai rekompensá bo fe. Tin un hende, awe no ta tur hende, pero por tin un hende ku awe mainta. Bo a bisa, Señor, mi ta bai e lugá aki. Mi ta bai na e sala aki. I den fe awe meinta bo a bini. Awe mi bisa bo pasobra bo hasi Dios su boluntat. Dios no bin faya ku bo. Ken bo ta awe meinta? Kisas tin hende a bin gewoon pasobra bo a kustumbrá bin. Pero tin un hende ku awe meinta ba bini pasobra ba tende Señor bisa bo, Bai Siloam awe, lo bo bin ta mira. Ken bo ta awe meinta? Si bo ta lansa bo man awe meinta. Bo no a bini pa kustumber, pero bo bin awe meinta pasobra Señor bisa bo, ba tende mensahe. Si bo bai na e sala ei, mi ta bai mustra bo kosnan grandi. Ki bo ke Dios hasi pa bo awe meinta, mi ruman? Ki bo ke Dios hasi pa bo awe meinta? Paki bo a bin? Tur kos bon pa mi ku mi famianan. Blessings. Awe meinta, sosode ku bo segun bo ta kere. Den e nòmber di Hesus, tur kos ta bon ku bo famia. Den e nòmber di Hesus. Bo fe por rekompensá den e nòmber di Hesus. Tin hende mas awe meinta pa sali bin awe meinta, no gewoon paso pa kustumbrá bin, pero awe Señor a bisa ku bo bai. I bo bisa, Señor, mi ta bai awe. Bo a papia na mi atraves di bo sirbidó, i mi ta aktua pa medio di fe. I pa yega. Señor, si mi yega lo bo sana mi. Kiko bo ke Dios hasi pa bo awe mainta, mi ruman? Mi ke pa Dios papia ku mi mas bia. Papia ku mi, Señor. Awe mainta, mi ruman den Cristo, Señor a habri bo oreanan di bo kurason, di bo ser pa skuch'é. Mi ruman, djawor en padilanti bo ta bai tende Dios papia na bo. Sosodé ku bo segun bo ta kere. Bo ta bai tende Señor ministrá mas bias na bo. Bo ta bai tende Dios papia na bo. Den e nòmber di Hesus. Pero kere Dios awe mainta. Pasa tempu bo so kuné. Bisa Señor, bo a primintí mi. Papia, Señor, bo sirbidó ta tende. Tin hende mas awe mente ki bo ke Dios a Tin un hende pa bin speshalmente awe, ta hoon pa bin. Pa bin un motibu partikular awe mente. Ruman, ki bo ke Dios hasi pa bo? Kòrtiku asina aki. Loke awe mi hinta, mi a lanta mi hinta, mi tabata hasi mi orashon. Semper mi ta lanta tres or pa mi hasi mi orashon. Pero awe mi a lanta mitar di seis mi a hasi mi orashon. Anto mi tabata papia ku mi Dios. Anto Dios a pone na mi kurason, mi di ku mi tin ku bini iglesia, anke tur siman mi ta ei. Pero mi ta bin iglesia awe especial paso Señor mi ta bini pasobra bo ta salba mi di tur mi situacionnan. Anto caminda mi tin un ruman cu mi a tende e siman aki cu e tin cancer na su pulmon su curason cu Dios cu dokter a schaf pida manda te afo pa wak e ta un cancer maligno. Pero nos a tende awe el a papia cu mi meinta trempan e di cu mi cu e cancer no ta maligno pero dokternan tin cu bay oper'e dia dia binticuater awor. Anto mi ta pidi Señor bay dilanti for dje awor. Awe meinta ruman. Sosodé ku bo segun bo ta kere. Loke mi ta bisa awe mainda ta bíbliko. Sosodé ku bo segun bo fe. Den e nòmber di Hesus. Tjeu hende mas awe mainda. Subi volumen tiki mas pa mi awe. Spiritu di Dios move den lugar aki awe mainda. Instrumento di liberashon, di sanashon. Tjeu hende mas awe mi Señor a papia. I awe lo bisa bo a bin bo a bisa Señor. Ma bin aki den awe mente bo un palabra di bo. I awor riba bo palabra. Tin un hende mas a bisa, Ma bin awe mente den spektativa, ma sali mi kas. Mi ta tin ni intenshon di bin. Pero seri ku mi bin, ki bo ke Dios hasi pa bo awe mente, ruman? Renova mi bida i pa mi tin mas conocimento i mas dedicacion di tempo pa e persona. Spiritu di Dios ta bin revelá bo sekretonan di Dios. Tata, e ruman ke mas revelashon di bo. Su orashon ta korekto awe mainta, Señor. Spiritu Santu, revelá bo mes den yu aki, Señor, pa e por rekonosé bo bos. Sosodé ku bo segun bo ta kere. Lo bo e revelashonnan di Dios. Tin revelashon na kaminda. Dios ta bin profetisa kosnan den bo bida. E ta papia kosnan grandi ku bo. Den bo tempu so ku Dios, e ta revelá su mes na bo. Sosodé ku bo awe mainta, segun bo ta kere. Spiritu di Dios move den lugar aki awe mainta. Awe mainta di bisa, Señor, duna mi e fe aki, Señor. Ta dibe ta bin, pero awe mainta mi ta determiná pa pasa tempu ku bo Spiritu Santu ora bo revelá bo mes. Mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. Mi a proponé awe pa tempu ku e Spiritu di Dios, manera Jakòb a bisa, mi no ta laga bo bai. Si bo no bendishoná mi awe. Si bo ta e persona lanta para, si bo kanta mi ke ruman ruman Shurella kanta pa mi awe meinta. Bisa Señor, si bo no bendishoná mi, mi no ta laga bo bai. Si bo no revelá bo mes na mi, mi no ta laga bo bai. Si awe bisa Señor, bendi, revelá bo mes na mi. Mustra mi, o Dios, duna mi e fe aki, pasobra ta ora Dios revelá, bo ta aktua riba dje. Mi ke bo lanta para we meinta. Pasobra mi si bo no bendiciona mi, Señor, mi no ta laga bo bai. Si bo no bendiciona mi awe. Mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba. tambe i mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendiciona mi awe, cambia mi nomber tambe y mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendiciona mi awe, cambia mi nomber tambe y mi futuro lo ta sigur. Bendiciona mi, bendiciona mi awe, cambia mi nomber tambe y mi futuro lo ta sigur. Bendiciona mi, bendiciona mi awe, cambia mi nomber tambe y mi futuro lo ta sigur. Hende bisa asina aki, kende ta bisa, Mi no ta laga bo bai si mi no bendiciona bo. Esa si bo practica, keda insi, keda riba den oracion, te ora Dios bendiciona y revela bo. Sabiamente bisa, Señor, mi ke e fe aki. Duna mi relacion intimo cu bo, Señor. Haci mi e homber y muher cu ta pasa tempo cu bo, te ora bo revela bo boluntad. Si bo ta e persona wei meinta, bin dilanti. Ruman Rutsel a bai resa pa fe wei meinta, fe grandi. Pidi Dios wei meinta, bin dilanti bisa, Señor, awe mi ke konsagrá mi mes na bo, Señor. Bo ke e fe aki pa kosnan grandi pasa. Bo tin mester di un milagro den bo bida wei meinta. Ruman Rutsel a wei meinta, mi ke bo resa pa e fe grandi aki. Oh, tin nos bibi Dios cos cu no ta voluntad di Dios. Y ta pensé nada un pasa. Pero ora es cu voluntad di Dios, ruman, bo ta bira revelacionnan di Dios. Bo a conoce voz di Dios. E ta cuminsa papia cu bo awor en nombre di Jesus. Amen. Oh, Spiritu di Dios, move en lugar que we meinta. Señor, revela bo mes. Danki pa revelacion di bo palabra we meinta, Señor. Duna nos e fe aki, Señor. Pero e fe aki ta respuesta riba ora abo papia, o Señor. P'esei duna nos awe mainta determinashon pa kamna ku bo manera Enok, manera Abraham, manera Noe pasa tempu íntimo ku bo, den relashon íntimo ku bo, Señor, te ora bo revelá bo mes. Manera Jakòb, nos no ta bai si bo no papia, o Dios, i nos no ta aktua si bo no papia awe mainta, Señor. Spiritu Santu e ora ei revelá na nos e boluntatnan di Dios. Nos ke konsagrá nos mes na bo meinta. Ruman Ruthsella, Señor ta moviendo lugar ku bo meinta. E ta impartiendo e fe ku awe meinta. Resa pa fe. Resa pa revelashon awe meinta. Resa pa Spiritu Santu baha. Resa pa relashonnan íntimo ku Señor. O Señor Dios awe meinta nos ta yama bo danki Señor. Danki pa bo palabra. Danki Señor pa e manera maraviyoso ku bo ta moviendo den e sala aki. Tata Santu danki pa bo presencia. Danki pa bo Spiritu Santu Señor. Danki Tata Santu ku bo Spiritu Santu ta moviendo, ta tocando corazonnan Señor. Tata Santu awe meinta mi oracion ta pa bo consagra cada un di nos, cada un ku a bini dilanti pidiendo bo Señor, pa bo consagra nan mes na abo Señor. O Tata Santu, abo laba, limpi i purifiká nan ku e sanger di Hesus. Abo hasi nan limpi, Señor. Abo hasi nan reseptivo, Señor, pa bo Spiritu Santu. Awe meinta, Tata, nos ta pidi bo pa abo, Tata, por habri nan oido spiritual pa skucha bo bos, pa skucha e loke ku bo Spiritu Santu ta papia na nan kurason. Ku Tata Santu nan por aktua riba esaki i asina ehersé e fe ku ta agradá abo, Señor. Tata Santu awe meinta kada un di nan deseoso pa skucha bo bos, abo revelá bo mes na nan, Señor. Segun nan ta hala serka di abo, Tata, segun nan ta buska bo mas den intimidat, Señor, abo revelá bo mes, abo papia, Señor. Abo un bia mas habri nan oido spiritual pa nan por diserní bo bos atraves di tur bos, Señor. Awe meinta nos ta pidi bo, Señor, pa bo duna nan bo don di fe. Ku, Señor, e fe aki ku ta move serunan, e fe aki ku ta eigenlijk e respuesta na abo su bos na nan, na abo su papiamentu na nan, Señor. Awe meinta aktivá e don aki den nan, Señor, den Oh, kada sí, un, Señor. Señor. Yes, Ku Lord. Tata Santu nan bo ehersé e fe aki, Tata. Ku Señor, ku tur loke ku nan pidi, abo por otorgá nan, Señor, paso nan pidi konforme abo su boluntat. Awe meinta, Tata Santu, laga bo Spiritu Santu sigui move riba nan kurason, laga bo Spiritu Santu sigui revelá su mes na nan, Señor. Papia na nan, revelá loke ku ta abo su boluntat na nan. Awe meinta, Señor, kada un di nan dilanti aki, kada un di nos, ku kada un di nos mester mas i mas di abo, Señor. Nos ta konfia, Señor. Nos ta konfia ku abo lo bai hasi esaki pa nan. Nos ta konfia, Señor, ku abo lo papia na nos. Nos ta konfia, Señor, ku abo lo engrandesé nos fe. Ku Señor, bo Spiritu Santu, kada dia di nobo, segun nos ta hala mas serka, abo lo revelá bo mes. Awe meinta, Tata Santu, nos ta gradisí bo. Nos ta yama bo danki pa loke ku bo ta bai hasi. Nos ta yama bo danki, Señor, un bia mas pa bo Palabra. Nos ta yama bo danki, Señor, pa e manera maraviyoso ku bo Spiritu Santu ta obrando den e sala aki. Nos ta konfia, Señor, ku nan lo bi duna testimonio di e kosnan grandi ku abo hasi pa nan. Ku Tata Santu e bos ku nan a skucha, ku abo palabra ku nan a skucha, Señor, ku loke ku abo a papia na nan, Señor, pasobra Tata nos sa ku lo bo bai hasi. Awe meinta, Tata Santu, nos ta glorifiká bo nòmber i nos ta pidiu pa bo Spiritu Santu sigui move, sigui move den nan kurason, Señor, miéntras ku nan ta Despedí di e sala aki. Pero ku Tata Santu bo presensia ta bai ku nan. Ku bo presensia lo sigui ku nan. Ku abo lo konsagrá nan un bia mas na abo, Señor. Tene nan serka, Tata Santu. Mantene nan firme, Señor. Ku Señor Dios bo nòmber wòrdu glorifiká atraves di loke ku bo ta hasi atraves di nan. Ta mi ta mi orashon den e nòmber di Hesus. Tuma bo asiento, awe, sinta kaminda bo ta. Ruman. Pone awe mainda kantiga tres trinta ku ta bisa, Awe mi ke konsagrá mi henter na mi Señor. Sinta den bo siento awe mainda. Mi tin ruman ki kanta un estrofe dje kantiga Awe mi ke konsagrá. Ta number tres trinta si bo tin ne den himnario, Awe mi ke konsagrá. Awe mi ke invitá bo dediká bo bida na Señor. Tur bia ku e porta aki ta habri, bin tende Palabra di Dios. Amen. Trese bo sernan stimá. Palabra di Dios no ta bolbe bèk bashí. Mi ke invitá bo awe meinta, e kandiga ta tres trinta, awe mi ke konsagrá mi henter na mi Señor. E di dos estrofa, nos lo dis neurien, pasobra tin bes Spiritu di Dios lo papia na bo. Simplemente den tin bia bo no sa ni ki bisa Dios, lo ke bisa bo awe meinta. Algo bia bo lepnan lo keda tembla na Dios, bo sa ni ki bo ta bisando Dios. Awe meinta, esaki ta e don di lenga di Korintio dos. Bo ta papia ku Dios, bo lepnan ta move, bo sa ke bisa no, tin bes den bo neurien bo ta papiando ku Dios, idioma ku niun hende por komprondé. Awe mi ke konsagrá mi henter na mi Señor. I despues di dos estrofa, mi ke awe meinta kuminsá sinti e sabor ki ke men dis den bo espíritu papia ku Señor. Sera bo wowo. Awe mi kier consagra Mi henter na mi Señor, pa su mano mi guia, pa keda den su amor, pa Keda den su amor. Señor revela bo mes awor. Di scucha cantica aki hopi bias ki Dios ta papia. Foi bo curason laga esa. Spirit of the living God, fall fresh on me. Fall in this place right now, Lord. Spirit of the living God, fall fresh on us. Drenta. Ba, Señor. Ba ariba nos. Ba ariba nos. Keda serka nos. Ku Dios bendishoná bo. Mi ta invitá bo for pa djarason anochi e studia e Palabra di Dios. I fe ta bini ora di tende e Palabra di Dios. Dios tin un mensahe pa bo kaba otro siman djasabra i djadumingu. Tendiendo e bos di Dios. Ku Dios bendishoná bo, kompartí e mensahe ki share ku tur otro hende. I ku Dios warda bo. Ku Dios bendishoná bo. Awor si mas a bidi. Ku Jehová bendishoná bo. I Jehová warda abi tur ku ta mira i tende awe meinta. Ku Jehová hasi su kara bria riba bo. Duna bo pas, goso i yena bo ku e plenitud di Spiritu Santu. Amen. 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 May his peace be with you until we meet again. May his peace be with you till we meet again. May his grace, May his grace be with you until we we meet meet again. May his peace Peace be with you until we we meet meet again. May his love, May his love be with you until we we meet meet again. May his love Be with you until we we meet again. Till we reach that distant shore and we share a tear no more. May he give you strength to endure. Now, Shirella, Till we meet again. Till we meet again. Till we meet again. Holy, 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 Lord God Almighty, Blessed Trinity. May God bless you and keep you and be Amen. gracious. gracious unto you until we meet again. Amen. Dios bendiciona bo, mi ruman, Dios bendiciona bo.